א גוט מארגן! א גוט יאר! זונטאג פרשת ויחי. אונז האלט מיר שוין ויחי דאס לעצטע פרשה פון ספר ספר בראשית, מען גייט שוין די וואך זאגן חזק, די וואך איז די most ultimate שטיקל וואס מען גייט זאגן ואני און איך יעקב, און דער וואס ווייסט האבן מיר שוין ארויסגעלאזט פארן וועלט דעם חלק ווי אזוי האבן מיר עס שוין רעקארדירט פארדעם אז די אלע קינדערלעך און איבעראל זאלן קענען מיטהאלטן מיט דעם, און מ'וועט שוין מ'וועט עס לערנען די וואך, דאס איז די דינסטאג פון פון חק לישראל וועט מען לערנען ואני, און מ'גייט יעצט אנהויבן ויחי יעקב, און די היינטיגע שיעור איז געספאנסערט געווארן, מורא'דיגע מעשה, ס'איז געווען א איד וואס איז געהייסן שמעון, ער האט קיינמאל נישט, ער האט געבליבן אייביג, ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, נישט געהאט קיין קינדער, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, געווען א טייערע איד, און איז אוועק ליידער א שטיק צייט נאך קאוויד, און האט נישט איבערגעלאזט קיין זרע של קיימא, אבער אזוי ווי אונז האבן געשמועסט היינט פארן פארן לערנען, צו ס'איז דא א sponsor, האט איינער געזאגט אז ער וואלט געוואלט ספאנסערן ווייל ער געדענקט דעם איד, שמעון בן חביב, מ'האט אנגעהויבן צו שמועסן אזוי, און זאג איך, אה נו, אפשר טאקע, ווען איז די יארצייט? מען האט נאכגעקוקט, מען האט געמאכט א phone call, און היינט איז דאס יארצייט, דאס טייטש היינט ווען אונז לערנען עס פאר יעצט, און במילא קען מען אינזין האבן שמעון בן חביב לעילוי נשמתו, די זכות פון די הייליגע תורה, די זכות פון אלע אידן פון ענק, די זכות וואס דו רבי איד וואס דו הערסט אויפן טעלעפאן, וואס דו זעסט ווען דו האלטסט מיט, און דו זיצט אין דיין truck, אדער דו האלטסט אינמיטן לויפן פאר exercise, צו דו האלטסט אינמיטן די ארבעט, צו דו זיצט אויפן בעט אדער אויפן בענקל, צו דו זיצט יעצט אין א, חלילה וחס, אין א hospital און בקרוב ארויסקומען פון דארטן געזונטערהייט, צו דו זיצט אין א nursing home און דו ווארטסט דיין אייניקלעך זאלן דיך קומען באזוכן, צו דו טרעפסט יעצט איינעם א צווייטן, ווי דו נאר דו ביסט נאר, און דו גייסט אוועק פון א painful פלאץ און דו זיצט און לערנסט, דאס מיינט צו זאגן אז דו קענסט transcend ן, אוועקגיין פון די פלאץ ווי דו ביסט יעצט און אנקומען צו חיים נצחיים, און לעבן א לעבן וואו ס'איז connected צו עולמי עד וואס איז תורה, זאל מען אונז אויך אינזין האבן ר' שמעון בן חביב לשבח, דאס איז די ראשי תיבות שבח, שבח, ס'זאל זיין א ס'זאל זיין א שבח והודאה פאר די אייבערשטער אז די אלע תורה וואס אונז לערנען מיר זאל זיין לזכותו, און אונז זאל מיר זוכה זיין אז אריכות ימים ושנים און געזונט פאר גאנץ כלל ישראל. אונז זאל מיר אנהייבן ויחי יעקב. נאך פאר איך הייב אן, איך געדענק איינמאל האב איך האט מיך איינער געזאגט אז זיין ראש ישיבה, זיין רבי צו זיין טאטע, פלעגט פרעגן יעדעס יאר, וואס טייטש ויחי יעקב? האט ער געזאגט, און יעקב האט געלעבט. זאגט ער, ניין, וואס טייטש ויחי יעקב? זאגט ער, ויחי יעקב, יעקב האט געלעבט. זאגט ער, וואס טייטש ויחי יעקב? זאגט ער, ויחי, און ער האט געלעבט, יעקב, יעקב האט געלעבט. זאגט ער, ניין, זאגט ער, טאטי, וויאזוי טייטשט עס? זאגט ער, ויחי יעקב, און יעקב האט געלעבט! ער האט געלעבט! ויחי יעקב האט געלעבט, וואס הייסט ער האט געלעבט? איז דאס א לעבן? פרעג איך דיך, ער ווערט געוואר גלייך דא rivalry, זיין ברודער, זיין גרויסע ברודער, האלט זיך ער איז זיין טאטנס favorite, ער ברענגט עסן און ער האלט אים איין רודפ'ן, דו ביסט א תם, יעקב יושב אהלים, מוטשעט זיך ארום מיט אים, ענדליך טרייט ער באקומט פון אים א בכורה, ער האט עס אפגעקויפט פון אים, הייבט ער אן צו טשעפענען ווייטער, און דער ברודער וויל אים, עס טוט זיך א עבודה, ער באקומט שוין ענדליך די ברכות פונעם טאטן, דער ברודער וויל אים הרג'נען לויפט ער אוועק, קומט ער אן צו לבנ'ן, און לבן הייבט אים אן מיט אלע זיינע מעשות און דאס, ער ער וויל חתונה מיט לבן'ס טאכטער רחל, און פאר דעם האט ער באצאלט א פרייז, פיר ווייבער האט ער באצאלט, אבער עס איז אלעס געווען באשערט קלאר, אבער וואס א לעבן איז איז דאס ווען מען דארף לעבן קודם מיט עשו'ן, נאכדעם מיט לבנ'ן, און נאכדעם, און ענדליך, ענדליך, ענדליך קומט ער שוין אן, האט שוין זיינע 12 קינדער, 11 קינדער, 12, און ער, ער איז שוין, ער איז שוין, וישב יעקב, ביקש יעקב, ער וויל שוין ענדליך זיצן רואיג, אלעס, ער וויל, אה, ער וויל אפאטעמען, קפצו עליו רגזו של יוסף, זיין באליבטן יוסף'ל האט אים שוין אזוי ליב, זיין רחל'ס, זיין רחל'ס זון, זיין בכור פון רחל, און נאכדעם נעבעך טרף טורף, ער, א גאנצע 22 יאר באוויינט ער זיין זון, און דאס איז א לעבן? ער ווארט ביז יעצט, ער איז שוין אלט, אבער זאגט ער ניין, ויחי יעקב, דער זוהר הקדוש פרעגט די קשיא, וואס זאל מיר עס היינט לערנען? און דער זוהר ענטפערט א beautiful זאך, אז ווייסט ווען יעקב האט געלעבט בארץ מצרים, שבע עשרה שנה, די 17 יאר. די 17 יאר וואס ער האט געהאט פון ווען ער האט געקענט, ווען ווען יוסף איז געבוירן געווארן ביז ווילאנג ער איז געווען בן שבע עשרה שנה ווען מ'האט אים פארכאפט, און די 17 יאר פון יעצט און ווייטער אין מצרים, דאס איז געווען זיין life, דאס איז געווען equivalent צו זיין גאנצע לעבן, דאס איז געווען זיין, ס'האט שוין די גאנצע יאר, גאנצע לעבן אייביג געזאגט גם זו לטובה, טובה איז גימטריא 17, אזוי האט מיין טאטע געזאגט בן שבע עשרה, ער האט אייביג אלעס געזען צום גוטן, אבער די 17 יאר איז געווען זיינע גוטע זיסע יארן. שוין, אונז וועלן מיר אריינקריכן אין דעם, אונז וועלן מיר זען דא די פרשה, מ'וועט לערנען ויחי, ס'איז א הערליכע הערליכע נביא, stick around פאר נביא, ס'איז beautiful די משלי, משניות לערנען אונז פיאות, ווייטער מסכת פיאות, און די זוהר פרעגט די קשיא, די זוהר איז עכט זייער שיין, די גמרא איז זייער שיין, די גמרא רעדט וועגן וועגן דאווענען, און ווי געשמאק ס'איז, און ווי די אייבערשטער געפינט זיך אלעמאל מיט אונז, און אזוי ווייטער, so stick around, ס'איז נישט קיין לאנגע שיעור, וואס א שיינע שיעור. זאגט די הייליגע תורה, ויחי יעקב, און יעקב האט געלעבט בארץ מצרים, אין לאנד מצרים, שבע עשרה שנה, 17 יאר, דאס איז געווען די טעג וואס ער האט געוואוינט אין מצרים, געלעבט אין מצרים. ויהי ימי יעקב, און ס'איז געווען די טעג פון יעקב, שני חייו, זיין לעבנס יאר, אלעס צוזאמען, זיין life span, וויפיל ער האט געלעבט, פון ווען ער איז געבוירן ביז לאנג ער איז געשטארבן, איז געווען שבע שנים, 7 יאר, וארבעים ומאה שנה, און 140, 140, 147 יאר. וחיו יעקב בארץ מצרים 17 שנין, והוה ימי יעקב שני חיי מאה וארבעין ושבע שנין. דער רש"י פרעגט גלייך א אינטערעסאנטע זאך, ווען עס אריינקוקן אין די תורה וועסטו זען אז געווענליך ווען דער בעל קורא קומט צו, ער ווייסט פונקטליך ווי די נעקסטע פרשה איז, ווייל מען זעט אז ס'איז דא א הפסק צווישן די פאריגע פרשה און די יעצטיגע פרשה. אז דו קוקסט אריין דא, זעסטו א אינטערעסאנטע זאך, ס'ענדיגט זיך ויפרו וירבו מאוד ויחי יעקב, בום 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 בום. ס'איז נישט דא קיין, ס'איז סתימה, ס'איז נישט אפגעטיילט, ס'האט נישט קיין הפסק, ס'איז סתימה, ס'איז פארשטאפט, פארוואס איז די סיבה פארוואס ס'האט נישט קיין אפטיילונג? רש"י רעדט שוין וועגן דעם, רש"י פרעגט למה פרשה זו סתימה? רש"י האט איין פשט איז ווייל נסתמו עיניהם בלבן של ישראל, ווייל ס'האט זיך אנגעהויבן דעמאלטס די צרות, און די זוהר פרעגט די זעלבע קשיא, און די זוהר ענטפערט אויך וועגן די 17 יאר, אונז וועלן שוין זען ווייטער. און אזוי איז דא נאך אסאך וואס פרעגן און ענטפערן אויף וואס איז פשט אין דעם אז ס'איז נישט דא די הפסק וואס אונז האבן געוואוינט, ס'איז א unique זאך פון די גאנצע ספר תורה, איבעראל איז ביי יעדע פרשה איז אפגעטיילט איינס צום צווייטן, חוץ דא. די נעקסטע פסוק שטייט ויקרבו ימי ישראל למות, ס'איז אנגעקומען די טעג וואס ישראל, אונזער יעקב, אונזער זיידע יעקב, ס'איז אנגעקומען די צייט וואס ער איז גייט שטארבן, אונז האבן געזען אויך אין נביא הייבט זיך אויך אן מיט דעם אז עס איז געקומען די צייט פון דוד צום שטארבן, so עס איז זייער ענליך איינס צום צווייטן, דא האלט מען ביי ישראל האלט שוין ביים שטארבן, ויקרא און ער געלאזט רופן לבנו ליוסף צו זיין זון צו יוסף, און פארוואס הייסט ער האט אים גערופן? ווייל ער האט דאך געוואוינט אין גושן, און יוסף האט געוואוינט אין הויפטשטאט אין מצרים, איי שטעלט זיך א קשיא, פרעג די מפרשים, וואס איז פשט טאקע, נאך אזויפיל יארן זיי האבן זיך נישט געזען, האבן זיי נאך געוואוינט אלס אפגעטיילט, און האט נישט פארוואס האט ער נישט געוואוינט מיט זיין טאטע א גאנצן צייט? איז די פשוט פשט איז ווייל טאקע יוסף האט געדארפט וואוינען אין גושן דארטן, נישט יוסף אבער יעקב מיט די ברידערס, אז זיי זאלן קענען האבן א רואיגע לעבן דארטן, קיינער זאל נישט טשעפענען, קיינער זאל נישט רודפ'ן, זיי זאלן קענען עסן זייערע עסן, זיי זאלן קענען טון זייערע מצוות, און זאלן האבן זייער אייגענע געגנט, זייער אייגענע קריה. אבער יוסף האט נישט געקענט אייגען ווייל יוסף איז געווען משנה למלך. אבער נאך א תירוץ האב איך געזען, איך געדענק שוין נישט פון וועם, אז יוסף האט דווקא נישט געוואלט וואוינען לעבן יוסף, לעבן יעקב, ער האט געטרייט צו avoid ן צו שמועסן צו לאנג מיט יעקב'ן, ווייל ער האט מורא געהאט אז יעקב וועט פרעגן וויאזוי איז טאקע אלעס געשען, וויאזוי ביסטו אנגעקומען? ווייל אונז דארפן פארשטיין, ווען יעקב האט געטראפן יוסף איז געווען אזא שאק פאר אים, ס'איז נישט געווען אזוי ווי ס'איז מיין פארלוירענע קינד, איך חלש אים צו טרעפן, ווען גיי איך אים טרעפן, אה, כ'האב אים געטראפן. ער האט געוואוסט, א גאנצע צייט האט ער געגלייבט אז ער איז געווארן טרוף טורף יוסף, ער איז פארציקט געווארן ביי א חיה רעה, חיה רעה אכלתהו. יעצט קענסט זיך פארשטעלן ווען א מענטש ווייסט, ס'האט שוין געזען א מענטש ווען איינער זעט חלילה א clip וויאזוי זיין באליבטע קינד אדער חלילה וחס א נאנטע מענטש ווערט פארציקט, ווערט פארברענט, ווערט אויפגעגעסן, און פלוצלינג בום! ער לעבט! נישט נאר ער לעבט, ער לעבט אן א גאנצע פעלער, אלע זיינע פינגערס, זיינע אויגן, אלעס, ס'איז נישט פארציקט, ער האט נישט קיין mark אפילו. און נישט נאר ער האט נישט קיין mark אויף זיין גוף, נאר זיין נשמה, ער האט געלעבט צווישן די גוים דארטן, צווישן די ערגסטע אויף די ערגסטע אין מצרים. און נישט נאר אין די ערגסטע פון די ערגסטע פון מצרים, נאר ער איז געווען אין די תפיסה, אין די ערגסטע פון די תפיסות פון מצרים. און קוק אן, ער איז נישט נאר אז ער איז ריין פון זינד, און ריין פון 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 outside און פון inside, איז ער א נארמאלע מענטש. און נישט נאר א נארמאלע מענטש, ער איז נאך די משנה למלך. די פרעה trust אים, אונז קען מען נישט משיג זיין וואס פאר א מין שאק דאס איז געווען, so ער האט נאך געהאלטן אינמיטן א גאנצע זאך פארדייען די fact אז ער לעבט, מיין זון לעבט נאך עוד יוסף חי, און יוסף האט נאר מורא געהאט, וואס ער וועט מיך פרעגן, so וואס איז טאקע געשען דא? פארצייל מיך די גאנצע, ער האט אנגעהויבן צו מאכן investigations, און ער האט realize ן אז זיינע קינדער האבן דאס געטון אליינס, דאס האט ער נישט געוואלט אפגעבן קיין צער פאר זיין טאטן, אז זיינע קינדער זענען געווען די צו blame ען דא. ממילא האט ער אייביג avoided, און ווען ס'איז געווען א visit, איז עס געווען א state visit. די מלך קומט צו גיין, און מ'האט געשמועסט, און ס'איז געווען אזוי ווי היינט ווען צוויי רעבעס טרעפן זיך, ס'איז נישט קיין לאנגע שמועס, מ'שמועסט, די טאטע האט אזוי געזאגט, די טאטע האט אזוי געזאגט, ווי האט געברענגט דאס, ווער האט געברענגט יענץ, והפריד לשלום, מ'טרינקט לחיים, מ'ברענגט אריין די טרינקען, מ'ברענגט אריין די טרויבן, מ'עסט, מ'זאגט לחיים, מ'גייט באגלייט ארויס אינדרויסן און גוט שבת און פערטיג. אבער אבער סתם זיצן און שמועסן און שמועסן, ווען זיי וואלטן געוואוינט צוזאמען, וואלט איין טאג יעקב געפרעגט, יוסף'ל, וואס איז געשען? ווען האט די חיה דיך איבערגעלאזט? ווער איז געווען די חיה? וואס גייט דא פאר? ווי די marks? איין מינוט, so ווער יא? so ווער נישט? so מילא האט ער זיך געהאלטן דאס ווארט, ער איז געבליבן אין די זייט, ער האט נישט גערעדט קיין ווארט וועגן דעם, און at this point איז געווען ישראל האט געפילט אז די צייט קומט שוין, און ער האט געוואלט געבן די ברכה, און ער האט געוואלט אויכעט דאס וואס מיר זעהן יעצט, ער האט געוואלט יוסף זאל אים צוזאגן אז ער גייט נישט ליגן דא אין מצרים, העמיר זעהן דא וואס גייט פאר, ויקרא לבנו ליוסף און ער האט געלאזט רופן זיין זון יוסף, ויאמר לו און האט אים געזאגט אזוי, אם נא מצאתי חן בעיניך, אויב איך האב יעצט געפונען ליבשאפט, חן, אין דיינע אויגן, שים נא ידך, איך בעט דיך לייג דיין האנט תחת ירכי, אונטער מיין דיך, און איך וויל זאלסט שווערן, ועשית עמדי חסד, זאלסט מיך מאכן א חסד ואמת, און א אמת'ע גענאדע. איך בעט דיך אז וואס? אל נא תקברני במצרים, באגראב מיך נישט please אין מצרים. זאגט שוין רשי פארוואס נישט, ווייל ער האט מורא געהאט אז ער וועט מאכן פון דעם, מען וועט מאכן דארטן אזא shrine, א mausoleum, און מען וועט קומען דארטן, מען וועט מאכן א גאנצע אפגאט עבודה זרה, און דאס שטייט דאך אז נישט נאר אז אז דער וואס דינט עבודה זרה דער כאפט, נאר אפילו דער וואס מען דינט עבודה זרה מיט אים ליידט אויכעט, און ער האט געזאגט איך וויל נישט אז חלילה מען מאכן עבודה זרה פון מיך, קענסט זיך פארשטעלן אפילו יעקב אבינו האט מורא געהאט פון דעם, מען זאל נישט מאכן פון אים עפעס א אפגאט, מען זאל אנקומען דארט און זיך בוקן צו זיין קבר און מאכן דאס, וואס? וועגן קנאה? וואס הייסט קנאה? יא יא דאס זאגט רשי, סופו להיות עפר גקינם, דאס איז איין זאך, און נאך א זאך אז וועגן גלגול מחילות, דאס מיינט צו זאגן אז ווען א מענטש, ווען די ווען ס'גייט זיין תחיית המתים, גייען אלע גופים וואס ליגן אין ארץ ישראל אויפשטיין תחיית המתים, אלע וואס ליגן אין חוץ לארץ וועלן מוזן דורכגיין א transfer, זיי מוזן גיין דורך, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, דאס דארף מען, וועגן דעם איז דא אפילו היינט א מנהג אז מען לייגט אריין שארבן אדער אין די האנט צו גראבן, ס'איז א סימבאל, איך גלייב נישט אז דאס איז עכט גענוג שטארק צו גראבן, אבער ס'איז א סימבאל אז מען דארף דורכגיין די גלגול מחילות אנצוקומען צו, יא, אין די האנט אריין לייגט מען אזוי אז מען זאל קענען, מען זאל האבן tools, מען דארף האבן tools, יא. שטיינער. וויאזוי? קאשע metal metal? Attention חברה קדישא, לאזט אונז וויסן וואס מען לייגט אריין, איך האף ס'איז גענוג שטארק, איך מיין אונז, איך מיין עס איז א סימבאלישע זאך מער, אז מען לייגט עס אריין אזוי ווי צו געדענקן אז ווען מען וועקט זיך אויף, וואס איז דאס? אה, דיין פלאץ איז נישט דא, דיין פלאץ איז אין ארץ ישראל, לחיים. און שוין, ווייטער, פסוק ל', ושכבתי עם אבותי, און ווען איך וועל שטארבן, איך וועל גיין מיט מיינע עלטערן, meaning to say, ווען איך וועל ארויפגיין אין גן עדן, און איך וועל גיין מיט מיינע עלטערן, בעט איך דיך, ונשאתני ממצרים, זאלסט מיך נעמען ארויף פון מצרים, וקברתני בקבורתם, זאלסט מיך גראבן אין זייער קבר דארטן, אין די מערת המכפלה. ויאמר, און ער האט געזאגט צו יוסף, אנכי אעשה כדבריך, איך וועל טון אזוי ווי דו האסט געהייסן. so, דאס איז איין זאך. דאס איז נאך פאר די שבועה, ער זאגט אים, ס'דא מפרשים וואס זאגן, ער זאגט אנכי אעשה כדבריך איך וועל אויך טון אזוי, דאס וואס דו טוסט גיי איך אויך טון, איך וועל אויך הייסן מיינע קינדער זאלן מיך באגראבן אין ארץ ישראל, איך וויל אויך נישט בלייבן דא, איך וויל אויך נישט זיין קיין shrine אין די טמא'נע לאנד אין מצרים, כאטשיג, so, זייער אינטערעסאנט, נעקסטע פסוק, ויאמר, האט ער אים געזאגט, השבעה לי, שווער מיך please, וישבע לו און האט אים געשוואוירן. וישתחו ישראל, און ישראל האט זיך געבוקט על ראש המיטה, ביים קאפ פונעם בעט, זאגט רשי, ווייל דארטן געפינט זיך די שכינה, די שכינה טרעפט זיך למעלה מן החולה, ממילא האט ער זיך געבוקט צו אים. אבער נאך א אינטערעסאנטע זאך איז דא, השבעה לי האט אים געהייסן שווערן, ער האט אים נישט געטראסט, יוסף'ל, זיין באליבטן יוסף'ל, ער זאגט אים צו, ער האט דאך שוין צוגעזאגט, ואנכי אעשה כדבריך, so פארוואס הייסט ער אים שווערן? די שבועה איז נישט געווען פאר אים, ער האט געוואוסט ער גייט עס טון. נאר ער געוואוסט אויכעט, יעקב אבינו האט שוין געהאט רוח הקודש דא, האט ער געוואוסט אז פרעה העט זייער שטארק וועלן האבן יוסף זאל בלייבן דארטן, אז יעקב זאל באגראבן ווערן דארטן אין מצרים, זאל זיין גוט פאר tourism, די עולם וועט קומען קיין Egypt צו גיין מתפלל זיין ביי יעקב'ס קבר. און אפשר האט ער אויך געהאט א בדעה צו מאכן פון דעם עבודה זרה. so, און טאקע אזוי איז געווען. למעשה וואס איז געשען איז, ער האט געוואוסט אז פרעה respect זייער שטארק א שבועה. וויאזוי? ווייל יוסף, ווען יוסף האט זיך אויסגעלערנט אלע languages, האט ער אים אויך אויסגעלערנט, האט ער געזאגט פאר פרעה, איך קען דיך אויסלערנען אלע שפראכן. און ער האט געזען אז איין שפראך וואס פרעה האט נישט געקענט, דאס איז געווען לשון הקודש. האט ער אים געזאגט, אהה, עס קען נישט זיין אז דו זאלסט, איינער זאל קענען מער ווי פרעה. פרעה איז דאך די, געווען א גאט, ער איז דאך געגאנגען צום נילוס, ער איז דאך געווען א, די העכסטע, וויאזוי קען זיין אז איינער אין לאנד, אמאליגע צייטן אז איינער פון אין די לאנד איז געווען וואס האט געקענט בעסער פון אים, האט מען אים געהארגעט. ס'איז נישט דא קיין גרעסערס פאר אים, וואס האט מען געטון? מ'האט אראפגעהאקט די אונטערשטע, נישט געווען. so דא פלוצלינג זאגט ער אים, שווער מיך, פרעה האט אים באשוואוירן, באשווער איך באשווער דיך, אז קיינער טאר נישט וויסן אז איך קען נישט די שפראך, אז דו קענסט איין שפראך מער ווי מיר, אזוי קען איך דיך לאזן לעבן. האט ער געזאגט איך שווער דיך. so יעצט, יעקב זאגט פאר יוסף, אזוי שטייט אין די גמרא, די גמרא געדענקט מסכת סוטה מיין איך, די גמרא זאגט אז אז יעקב זאגט אים, איך בעט דיך שווער מיך, זייער וויכטיג דער שבועה, שווער מיך אז גייסט מיך ארויפטראגן אויבן. אבער וואס איז טאקע געשען? ווען עס איז געשען למעשה, איז געגאנגען יוסף צו, ווען יעקב איז געשטארבן, איז יוסף געגאנגען צו צו פרעה אז איך מוז האבן א royal funeral, און מיט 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 חנניה מיט משה שמילה מיט יעדער איינער מיט די ווי הייסט עס? escort. א escort, יא, איך האב נישט געזען די נאמען. משה וואס הייסט ער? משה וואלף, משה לייב, יעדער איינער גייט, איך דארף א escort ארויף קיין ארץ ישראל, מיר ארויפטראגן דעם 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 hearse, די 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 גוף, די קבר, צו ארויף צו באגראבן אין ארץ ישראל. האט אים האט אים פרעה געזאגט, נע, עס פעלט נישט אויס, מען וועט דיר מאכן א שיינעם מכובד'יגע פלאץ, מען וועט דיך לייגן דא, אינעם געהעריג, מען וועט דיך לייגן לעבן די פריערדיגע פרעות, מען וועט אים געבן א שיינעם פלאץ. און יוסף האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן. so דא, אזוי ווי עס איז געווען א שבועה, האט יוסף געזאגט פאר פרעה, נע, איך האב געמאכט א שבועה, איך האב צוגעזאגט פאר מיין טאטן, איך האב געמאכט א שבועה. וועט אים פרעה זאגן, איך וועט ערלעדיגן, מאכן א בית דין און מען וועט צעשטערן די שבועה. האט ער געזאגט אז אויב איך צעשטער די שבועה, מען קען צעשטערן א שבועה? ווייל כ'האב עפעס א שבועה וואס כ'האב געוואלט צעשטערן, רציתי ל. פאר פאר פאר, ער האט געכאפט אז מען גייט אויסזאגן יעצט אז ער קען נישט, okay ניין ניין כ'האב נישט געמיינט דאס, אך שטותים, אוואדע, חנניה! האט ער גלייך ערלעדיגט, דארף שוין ערלעדיגן א escort ארויף. און אזוי איז אזוי איז טאקע געשען, אזוי האט ער אים האט ער אים האט ער אים געוואנען, און מילא יעקב האט שוין מיט זייער רוח קודש האט ער געהייסן מאכן די שבועה, אויך געווען אזא ווי א trick צו קענען אנקומען צו דעם, נישט אז ער האט געדארפט אז יוסף זאל אים שווערן, ער האט אים געגלייבט. שוין, זאגט יעצט דער נעקסטער פסוק, מ ח, ויהי און ס'איז געווען אחרי הדברים האלה, נאך די זאכן, נאך די דאזיגע רייד, ויאמר ליוסף, און ער האט געזאגט פאר יוסף אזוי, ויאמר ליוסף, ווער האט געזאגט פאר יוסף? זאגט רש"י, איינער פון די מגידים, ס'איז געווען אזא breaking news, מ'איז געקומען שנעל צו צו יוסף און זאגן, און ס'איז דא יש אומרים זאגן אז אפרים, אפרים פלעגט זיך דרייען ביי יעקב, פלעגט ער פלעגט לערנען מיט אים, און אפרים איז אריבערגעקומען צו יעקב און ער זאגט, וואס לאכט עטס? חנניה, אוודאי, ווער דען? ויאמר ליוסף, געגאנגען צו יוסף און געזאגט, הנה אביך חולה, דיין טאטע איז נישט געזונט, דיין טאטע איז קראנק. אזוי ווי ער האט עס געהערט האט ער געוואלט זייער שטארק אז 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 זיינע קינדער זאלן ווערן געבענטשט. און נאך א זאך שטייט אין די מזרחי שטייט אינטערעסאנטע זאך אז ביז דעמאלטס איז א מענטש נישט געווען קראנק פארן שטארבן, א מענטש האט געענדיגט געגעבן א sneeze און מען האט גלייך גערופן חברה קדישא כהנים ארויס! גארנישט גארנישט okay כהנים אריין צוריק אריין ארויס! מען האט געכאפט דעם sneeze האט מען אזוי איז מען אוועק געלייגט געווארן און טאמער ס'איז שוין קיין ווי ס'זאגט היליעל ס'איז נישט קיין first aid kit ס'איז געווען א tissue חברה קדישא קומען אופ! דאך פארמאכט אנשטאט א first aid kit האט מען געגעבן א קניפ צו ס'איז געווען אזא מען האט צוריק געהאלטן דעם sneeze so די sneeze איז געווען די indicator אז דאס איז פערטיג. so דא יעקב אבינו מתפלל געווען אז א מענטש זאל יא האבן דאס. א מענטש זאל ווערן קראנק, סיי מען זאל קענען מתפלל זיין פאר דעם און בעטן רחמים אז מען זאל קענען ווייטער לעבן, און סיי אויך מען זאל, מענטשן זאלן קענען מתפלל זיין פאר אים, און סיי אויך ער זאל האבן א chance צו קענען צוטיילן די פארמעגן, און צו בענטשן די קינדער, און צו זיך קענען איבערבעטן מיט מענטשן וואס מען האט געהאט חלילה וחס שווערע זאכן מיט, און סתם אזוי קען איך זאגן יעצט פאר מענטשן אז מען דארף נישט ווארטן ביז דעמאלטס, מען קען שוין, א מענטש קען בשעת ווען מען נאך געזונט און שטארק און יונגערהייט זיך איבערבעטן איינעם די צווייטן, אזוי ווי ס'איז דא די group, ווי הייסט עס, four ten? four, פיר o'clock? four o five? ס'איז דא עפעס א מין, four 20? ניין נישט four 20, ס'איז א אנדערע זאך. ס'איז געווען עפעס א מין א group וואס זיי האבן געמאכט four o five מיין איך, אז יעדן טאג פיר o five זאל מען גיין call ן איינעם איבערבעטן. יא, איך ווייס נישט אויב ס'איז official געווארן אזוי, but עפעס האב איך אמאל געהערט אזא זאך, אדער איז דאס סתם אזוי. רבותי, ווען דו הערסט עס אויס יעצט, טראכט אויב דו קענסט איינעם call ן געבן אזא בעט איבער, ניין אפילו נישט איבערבעטן, סתם אזוי געבן א האלא, hey, איך האב שוין לאנג נישט גערעדט מיט דיך, וואס מאכסטו? וואס טוט זיך? sorry חנניה, כ'האב נישט געמיינט, ס'איז דא אסאך חנניה'ס, okay, כ'האב נישט געמיינט פערזענליך ווען מ'זאגט, כ'האב געמיינט די idea, okay, זיך שוין איבערגעבעטן, כ'האב עס נישט ברוגז, טאמער יא call מיך און צו מאכן עפעס א deal. ויהי עס איז געווען אחר הדברים האלה. שוין, ויאמר ליוסף, ווען ער האט געזאגט פאר יוסף, הנה אביך חולה, דיין טאטע איז נישט געזונט, ויקח, ער איז געגאנגען, ער האט גלייך גענומען את שני בניו, ער האט נישט געטראכט קיין צוויי, ער האט גענומען זיינע צוויי זין, עמו מיט אים, את מנשה, ואת אפרים, מנשה מיט אפרים, והבא בשר פתגמיא אילן, עס גייען נאך די זאכן, ואמר ליוסף, און ער האט געזאגט פאר יוסף'ן, הא אביך, דער וואס האט געזאגט פאר יוסף האט געזאגט, הא אביך שכיב מרע, דער טאטע איז זייער נישט געזונט, ער גייט שוין שטארבן, ודבר יז תרין בנוי עמי, ער האט גענומען זיינע צוויי קינדער מיט אים, יז מנשה ויז אפרים, די מנשה מיט אפרים. פסוק ב', ויגד ליעקב, און אויך ווייטער, מען האט געזאגט, מען האט, ווער האט? רשי זאגט, המגיד ליעקב, דער וואס האט געזאגט, ולא פירש מי, ער זאגט נישט ווער, והרבה מקראות קצר לשון, די אלע פסוקים דא זענען זאך, זענען קורץ, מען זאגט נישט די details. ויגד, און מ'האט געזאגט פאר יעקב, ויאמר, מ'האט אים געזאגט אזוי, הנה בנך יוסף בא אליך, דיין זון יוסף קומט צו גיין. ויתחזק ישראל, און ישראל האט זיך געשטארקט, וישב על המיטה, און האט זיך אויפגעשטעלט אויפן בעט, ביים בעט, כאטשיג זיין זון איז נאכנישט געווען דא, ער האט זיך אויפגעשטעלט meaning to say, ער איז געווען גרייט צו געבן די ברכות פאר זיינע אייניקלעך. צו מיר זעהן וועט שוין ווייטער מארגן. יעצט גיימער אריין אין נביא. דא, די נביא ווי אונז האלט מיר יעצט, אונז גיימער אנפילן א puzzle. אונז האמיר שוין געלערנט א before, אונז האמיר שוין געלערנט א after, און דאס איז די center. אונז געדענקט מיר ווער ס'האט געלערנט, ווער ס'געדענקט, מ'האט מיטגעהאלטן דעם חק, וועלכע פרשה איז עס געווען, איך געדענק שוין נישט, ווי דארטן זעט מען ווי א יאנג, ווי דוד המלך האט געהאט hypothermia, איז געווען זייער קאלט, און מ'האט אים געברענגט די נערה, די מיידל וואס איז געהייסן אבישג השונמית, און אז זי זאל העלפן אים אוועקנעמען דאס קעלט, און למעשה האט ער מיט איר נישט חתונה געהאט דעמאלטס, אזוי ווי מיר זעהן ווייטער אין די פסוקים. יעצט, און שפעטער האט מען אויך געלערנט שוין וויאזוי שלמה המלך איז געווארן קעניג, און ס'איז אנגעקומען שתי נשים זונות וואס האבן זיך געשלאגן וועמענס baby וועמענס baby דאס איז, די לעבעדיגע. יעצט, דאס חלק פון דעם הפטורה, די וואכעדיגע פרשה, רעדט מען פון in between, פון צווישן וואס איז געווען דעמאלטס און וואס איז געווען יעצט. יעצט האלט מען דוד לעבט נאך, אבער אזוי ווי די וואכעדיגע פרשה רעדט מען אז ישראל איז האלט מען שוין נאנט צום שטארבן, האלט מען דא אויכעט שוין ויקרא ימי דוד למות, זייער ענליך צו דעם צו די פרשה, ס'איז געווען די נאנטע טעג פון דוד צו שטארבן. ויצו, און וויאזוי דוד האט געלעבט האט מען שוין אויך געזען אין זוהר די לעצטע פאר וואכן, וויאזוי דוד האט געלעבט, נישט קוים געשלאפן, ער האט ממש געלעבט זיין לעבן בייטאג און ביינאכט, דוד מלך ישראל חי וקיים, ער האט געלעבט דעמאלטס און ער לעבט נאך יעצט, דוד איז everlasting living, ווען ער האט געלעבט האט ער געווען busy שירות ותשבחות, צו קענען זינגען און דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן, און ס'קומט די צייט דא אז ער physically גייט שטארבן פאר די וועלט, ויצו, און ער האט באפוילן את שלמה בנו לאמר, זיין זון שלמה אזוי צו זאגן, יעצט ווייסט מען שוין, די אדוניהו געדענקסט האט געוואלט נעמען, ער האט געוואלט מאכן א revolt מיט יואב בן צרויה, ער איז געקומען דעמאלטס דארט, מען האט שוין אנגעהויבן צו רייטן מיט די Cadillac, מען איז שוין געווען גרייט דעמאלטס צו איבערנעמען די מלוכה בחייו נאך, און מען איז געקומען דעמאלטס זאגן פאר די מאמע פון שלמה, פאר בת שבע, און בת שבע איז געקומען זיך בעטן צום אדוני המלך, דו האסט דאך צוגעזאגט אז דיין זון שלמה וועט וועט ימלוך וועט זיצן אויף דיין בעט, אויף דיין אויף דיין בענקל, און דא האלט מען יעצט ווי דוד רופט צו, שלמה'לע, קום אהער דא. ניין, יעצט דארף מען פארשטיין אז שלמה איז דעמאלטס נאך געווען 12 יאר אלט, פאר די בר מצוה, און ער זאגט אים אזוי, שלמה'לע, ואנכי הולך בדרך כל הארץ, איך גיי אויף א לאנגע וועג, ווייסט ווי טאטי גייט? א וועג ווי די גאנצע וועלט גייט צו. ס'איז דא איין פלאץ ווי יעדער איינער פארט צו ultimately, ס'איז אין עולם העליון, און איך בין אויפן וועג אהין. א מורא'דיגע מאמענט, וחזקת, זאלסט זיך שטארקן, והיית לאיש, זאלסט זיין א מענטש, זאלסט נישט מורא האבן פון קיינעם, אזוי ווי דער בעל שם טוב, ווען זיין טאטע איז אוועק, ער איז געווען א קליינע יונגל 3 יאר אלט אפשר, כ'מיין אז אפשר מער אביסל, האט אים זיין טאטע רבי אליעזר צוגערופן, געדענק, ביסט א קליין יונגעלע, האסט נישט קיין מאמע מער, און איך גיי אוועק פון די וועלט יעצט. זיי זענען געווען א אלטע פאר פאלק, די טאטע מאמע, וואס זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער פאר א לאנגע צייט, און ווייסט מען די מעשה, אז ער האט געהאט א גאסט וואס איז געווען דארטן, ס'איז געווען אליהו הנביא, וואס האט זיך פארשטעלט ווי א גאסט און האט געמאכט פאר אים אזעלכע צרות דארטן, אבער זיי האבן נישט complained, און נאכדעם האט ער אים צוגעזאגט אז ביי א יאר וועסטו האבן א קינד, און ער האט געהאט א קינד וואס האט ער געגעבן א נאמען ישראל'יקל, דאס איז געווען דער בעל שם טוב. יעצט דער בעל שם טוב איז שוין געווארן אביסל עלטער, און זיין מאמע איז אוועק, און נאכדעם זיין טאטע, רבי ישראל, רבי אליעזר, און רבי אליעזר האט געזאגט אים, האב נישט מורא, זיי שטארק, און מיט דעם האט ער זיך געשטארקט זיין גאנץ לעבן, ער האט טאקע מורא געהאט פון קיינעם, דער בעל שם טוב פלעגט זיך דרייען אין די וועלדער, און ער פלעגט זיך דרייען, ער האט קיינמאל מורא געהאט, נאר אזוי האט מען אויסוואקסן א בעל שם טוב. so דא זאגט ער אים אויך, והיית לאיש, זאל זיין שטארק, זאל זיין א מענטש, זאל זיין א מאן, זאל זיין א מענטש, זאל זיין א, זאל זיין שטארק, אלע מיני זאכן וואס א איש represent, זאלסטו זיין. רש"י זאגט, דער תרגום זאגט, את הייל גבר דוכל חטאים, די איינציגסטע זאך וואס זאלסט מורא האבן איז פון עבירות, זאלסט מורא האבן פון עבירות, אבער otherwise זאלסטו טון אלעס וואס דארף צו זיין. און האט אים גלייך געזאגט אין נעקסטן פסוק בפירוש, ושמרת, און דו זאלסט אפהיטן, את משמרת השם אלוקיך, די אפהיטונג פון דיין אייבערשטער דער גאט, ללכת בדרכיו, זאלסט גיין אין זיינע וועגן, לשמור, אפצוהיטן חוקותיו זיינע חוקים, מצוותיו זיינע מצוות, און משפטיו און זיינע משפטים, ועדותיו, און זיינע עדות, וואס הייסט זיינע עדות? זיינע עדות מיינט צו זאגן, זאכן וואס מען זאגט עדות אויף דעם, זכר ליציאת מצרים, די ימים טובים, די שבתים, די אלע זאכן וואס איז עדות צו זאגן, ככתוב בתורת משה, אזוי ווי ס'שטייט אין די תורת פון משה, למען תשכיל את אשר תעשה, ווען ס'איז אזוי עס טוט זיין, אז זאלסט באגליקן ווערן אין אלעס וואס טון, ואת כל אשר תפנה שם, און צו אלע פלעצער וואו דו וועסט זיך אנקומען דארטן, העסטו זען א געוואלדיגע הצלחה. זאגט ער אים אז דער אייבערשטער האט געמאכט מיט אים א deal, כביכול, דער אייבערשטער האט געמאכט מיט אים א תנאי, דו ווילסט דיין דיין דוד המלך אז דיין שטול זאל אייביג בלייבן, און מלכות בית דוד זאל אייביג שטיין, כ'האב דיך א deal, no problem, למען יקום השם את דברו, דער אייבערשטער וועט האלטן זיין תנאי, זיינע רעדער וואס ער האט געזאגט, וואס איז געווען די תנאי? אשר דיבר אלי, וואס ער האט גערעדט צו מיך לאמור, אזוי צו זאגן, אם ישמרו בניך את דרכם, אויב דיינע קינדער וועלן אפהיטן דיין זייער וועגן ללכת צו גיין לפני פאר מיר, באמת, בכל לבבם מיט זייער גאנצן הארץ ובכל נפשם לאמור, אזוי צו זאגן, דעמאלטס, לא יכרת לך איש מעל כסא ישראל, דעמאלטס וועט נישט פארשניטן ווערן קיין איינער פון די פון די כסא ישראל, דעמאלטס איז נאכנישט געווען צעטיילט מלכות בית ישראל און מלכות בית יהודה, ס'איז געווען דעמאלטס איין כסא, און האט געזאגט אז אז מ'וועט דינען דעם אייבערשטן און מ'וועט נישט טון קיין עבודה זרה, און מ'וועט פאלגן אלעס וואס שטייט אין די תורה, זאג איך דיר צו אז די גאנצע מלכות בית דוד וועט קיינמאל נישט אונטערגיין, ס'וועט בלייבן אייביג, און ס'וועט אייביג זיין. האט ער אים געבעטן שלמה, ווען דו נעמסט איבער, נעמסטו איבער א שטארקע זאך דא, און זאלסט וויסן אז די שטול וואס דו גייסט איבערנעמען represent זייער אסאך, און זאלסט זיך אפהיטן זייער שטארק אין אלעס וואס דו טון. און נאכדעם, יעצט האט ער אנגעהויבן צו זאגן זיין אייגענע צוואה אזוי ווי. וגם אתה ידעת, דו ווייסט דאך אויכעט, את אשר עשה לי, וואס דער האט מיך געטון פאר מיך, יואב בן צרויה, דער יואב בן צרויה. דארף מען פארשטיין אביסל, וואס האט דער יואב בן צרויה געטון פאר מיך? יואב בן צרויה געטון פאר מיך, דער פסוק, ער האט נאר גערעדט ברמז דא, ווייל ער האט נישט געוואלט דערמאנען קיין שלעכטס צופיל, אבער ער האט געמיינט צו זאגן א שטארקע message דא, ברמיזה, שלמה, you gotta take care of them. You gotta take care of them, דו ווייסט וואס ער האט געטון, יא? okay. ער האט געגעבן א ווייז מיט די פינגער, יא יא איך ווייס. וואס האט ער געזאגט? אשר עשה געטון פאר מיך, אשר עשה לי יואב בן צרויה, און אשר עשה, וואס ער אויך וואס ער האט געטון לשני שרי צבאות ישראל. ער האט געטון צו צוויי הארן פון די פון די פון די הערשאפט פון פון אידן פון די אידן, ווער איז דאס געווען? לאבנר בן נר, און לעמשא בן יתר. וואס איז געווען דארטן? יואב בן צרויה איז געווען א גרויסער צדיק בעצם, ער איז געווען א גרויסער גיבור. אבנר בן נר איז נאך געווען נאך א שטערקער גיבור. אבנר בן נר איז געווען א unbelievable. יואב האט געהאט א ברודער וואס איז געהייסן עשהאל. ער האט געקענט לויפן אזוי שנעל, אז די מענטש פארציילט ער איז געלאפן אויף גראז און די גראז האט זיך אפילו נישט איינגעבויגן. ווי? ער איז געווען דא? ווי? Spider-Man, אבנר man. ער איז געווען אבנר, ער איז נישט געווען נישטא מער. ער איז געווען אזוי שנעל און אז מען האט נישט געוואוסט דער איז געווען א סוער. ס'איז געווען א מעשה אז דער יואב האט האט אונטערגעברענגט דעם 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 עשהאל, ער האט אים אריינגעווארפן א שפיז אין הארץ אריין, און האט אים געהארגעט. האט איז געווען אזוי, האט אבנר, האט יואב, דאס איז געווען יואב'ס ברודער, so יואב האט זיך געהאלטן אז ער איז א גואל הדם און ער מוז הרג'נען דעם אבנר, ווייל אבנר איז געווען די גרעסטע rival פון יואב. זיי האבן זיך קיינמאל נישט געקענט אויסקומען, זיי האבן מורא געהאט אז דא וועט זיין, און אבנר איז געווען א unbelievable גיבור, און ער איז געווען א מורא'דיגע גיבור, so איז געווען איין טאג, און ער געפילט, יואב האט געפילט מען דארף, מען דארף אים הרג'נען, האט ער נישט געקענט, ער האט אים נישט געקענט הרג'נען, אבנר איז געווען א גיבור עצום, וויאזוי גייט ער אים הרג'נען? איז ער געגאנגען און האט גענומען זיבן שפיזן, ניין, יואב האט אויך אריינגעווארפן זיבן שפיזן צו אבשלום, קיצור, דאס האט ער געטון פאר מיך, וואלט איך געמיינט זאגן וואס ער האט געטון פאר מיך, ער האט געהארגעט. נאכדעם איז ער געגאנגען, ער האט געזאגט פאר אבנר, אבנר איז געווען א ריזיגע תלמיד חכם אויך. פרעגט ער פון אבנר, ער האט זיך געמאכט פאר א friend מיט אים. ווען ער איז געווען אפגעטיילט איז נאך געווען צרות, ווען ער איז געווארן friends, keep your friends closer, ווי אזוי זאגט מען? keep your enemies, יא. ער זאגט פאר אבנר, וויאזוי די חליצה, וויאזוי מאכט מען חליצה ווייל מען דארף דאך, ס'איז דא certain הלכות, זייער detailed הלכות אין חליצה. שוין, אבנר האט אים גע trust, האט זיך אראפגעבויגן צו ווייזן אויף די שיך, אזוי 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 אזוי, וויפ! ער האט אים געהארגעט, ער האט אים נאכנישט געהארגעט, אים אריינגעשטאכן אין הארץ, און בשעת'ן גיסן בלוט האט אבנר אויפגעהויבן יואב, בשעת ער האט געגאסן בלוט פון אים, אזוי שטארק איז ער געווען, האט אים אויפגעהויבן און האט אים געוואלט הרג'נען. איז געקומען דארטן א בית דין שרייען אויף אים און אים ווארענען מען טאר אים נישט הרג'נען, זאגט וואס הייסט ער האט מיך ער האלט מיך אינמיטן הרג'נען, האט ער אים געזאגט אז האט ער געטענה'ט אז איך מעג דיך ווייל איך בין א גואל הדם דו האסט געהארגעט מיין ברודער מילא מעג איך, ס'איז געווארן א גאנצע משפט בשעת ער האט אים געהאלטן די האנט און אים געגאסן בלוט, און אזוי איז געגאנגען ווילאנג מ'האט אים געזאגט אז ער טאר נישט הרג'נען, און ער איז אפגעפאלן און האט אים אזוי געהארגעט. און נאכדעם איז געווען עמשא בן יתר, דאס איז געווען דוד'ס nephew, און אים האט ער געהארגעט אויף א אנדערע אופן, ער האט אויך נישט געקענט הרג'נען, so האט ער געהאלטן זיין שווערד, האט ער געמאכט אנשטאטס א רעגולער אזוי, האט ער עס געלייגט אויף א אופן אזוי שיף, אז אין איין זעץ אזוי האט ער אים געגעבן אזא האט ער אים אוועק געהארגעט אויך עמשא בן יתר, און דאס איז געווען צוויי מענטשן וואס זענען געווען מורא'דיגע גרויסע מענטשן, די אבנר בן נר און עמשא בן יתר, וואס יואב האט געהארגעט, און דוד האט, עס האט זייער שטארק וויי געטון וואס זיי האבן געטון, ממילא האט ער אים געהאלטן, און אויך וואס איז געווען נאך א זאך איז, יואב בן צרויה האט אויך געשיקט, ער האט געוויזן, דוד האט געהאט געשיקט א בריוו פאר אוריה, אוריה איז געווען די מאן פון בת שבע, ער האט אים געשיקט א בריוו ער זאל גיין אין מלחמה אריין, וואס כדי ער זאל ווערן געהארגעט דארטן, כדי ער זאל קענען האבן בת שבע אלס א ווייב. און ס'איז שוין דא אסאך מפרשים וואס רעדן וועגן דעם אז דאס איז געווען אז דער אוריה איז געווען א עכטע general פאר גוליית נאך, און ממילא איז זיך אים געקומען בעצם אז ער איז געווען א מורה במלכות, און חוץ פון דעם האט ער אים געהייסן ער זאל עס געבן א גט פאר זיין פאר זיין בת שבע, ווייל אז איינער וואס איז געגאנגען מלחמה האט ער געדארפט געבן א גט, ווייל just in case ער ווערט נעלם, און אזוי און אזוי, בקיצור אבער למעשה איז געווען א שטארקע בזיון אז דער יואב האט ארומגעוויזן, אזוי ווי זאגט רש"י, שהראה הספר ששלח דוד ביד אוריה, דער אוריה איז געווען אוריה החיתי, און ער האט עס אזוי ארומגעוויזן, אזוי שטייט אין מדרש רבי תנחומא, און ממילא יואב בן צרויה האט האט אים זייער וויי געטון מיט דעם וואס ער האט ארומגעוויזן דאס, דאס, so קיצור יואב איז געווען אויף די hit ליסטע. so געדענק, גם דארפסט דאס וויסן, ויהרגם, זאגט דער פסוק, און ער האט געהארגעט זיי, די אבנר בן עמשא, אבנר בן נר און עמשא בן יתר, וישם דמי המלחמה בשלום, און ער האט נישט געהיטן אויף די שלום, ער האט געגעבן די מלחמה בלוט, ער האט געהארגעט די פארגאסן בלוט פון מלחמה, פאר די זענען געווען בשלום מיט אים, און ער האט זיך נישט געהיטן פון אים, ויתן דמי המלחמה, און ער פארגאסן בלוט פון מלחמה מיט דעם שווערד, בחגורתו שבמתניו, דאס איז געווען די מעשה מיט די שווערד וואס איז געווען אזוי אין זיינע לענדן, ער האט עס געמאכט אזוי ס'זאל, ס'איז געווען אזוי ווי עס זאל ארויספאלן, ער זאל נישט כאפן, basically האט ער אנגעהאלטן די שווערד נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין, ער האט געמאכט עס זאל ארויספאלן ווען ער האט זיך אראפגעבויגן, און אזוי ווי ער האט זיך אראפגעבויגן, עמאס האט נישט געטראכט אז ער גייט יעצט גיין אזוי, ווייל יא, ווען ער נעמט ארויס די הענט, וואלט ער אים יענער גלייך אוועקגענומען, ער האט זיך געמאכט אז עס איז אראפגעפאלן, ער גייט עס נאר אויפהייבן fix ן, אזוי ווי ער האט עס אויפגעהויבן. האט אזוי ווי ער הייבט זיך אויף האט ער אים האט ער אים געהארגעט, אזוי האט יענער זיך זיך נישט געקענט protect ן. ובנעלו אשר ברגליו, און מיט זיין שיך וואס אויף זיין פיס, דאס איז געווען ווען יואב האט געפרעגט אבנר, וויאזוי קען א פרוי וואס האט נישט קיין הענט אויפבינדן די שיך ביי נעמען חליצה, האט אבנר זיך אראפגעבויגן, צו ווייזן מען קען אויפבינדן מיט די ציין די שיך בענדל. אה יא, לאמיך זען וויאזוי וויאזוי פונקטליך, יא פיו! אזוי האט ער אים געהארגעט. so מיט א חכמה האט ער געטון אז ער האט געהארגעט אים מיט די שיך, האט האט ער אים געזאגט בחגורתו ובנעלו, ער מיטן גארטל און ער מיטן מיטן שיך האט ער אים געהארגעט. זאגט ער אים ועשית כחכמתך, זאלסט עס טון מיט דיין חכמה, in other words, לאז נישט, טו עס מיט חכמה אז ער זאל ווערן גע'משפט צו טויט פאר אנדערע זאך, ווייל למעשה, איך וויל נישט אז ס'זאל זיין אזויווי א נקמה פאר דעם, נאר מאך זיכער אז ער ווערט guilty אויף עפעס א אנדערע זאך און ער זאל ווערן געהארגט דערין, ולא תוריד צוואתו בשלום שאול, זאגט רש"י אל תניחנו למות מיתת עצמו וליפול בגיהנום, אז ער וועט שטארבן אליינס וועט ער אריינגיין אין גיהנום, אז ער וועט שטארבן דא קען ער נאך, ווייל ער איז דאך געווען א צדיק בעצם. האט ער אים געזאגט אז זאלסט טון לויט דיין חכמה נישט לאזן אראפנעמען זיין עלטער בשלום אין גריב, אים נישט לאזן שטארבן פאר זיך אליין, ווייל דעמאלטס וועט ער נידערן אין גיהנום, דו זאלסט אים באפעלן אים צו הרג'נען, און דעמאלטס וועט ער אפקומען מיט דעם דא. סאך דראמא וואס גייט פאר דא. ס'וועט מאריך זיין מענטשען מארגן נאך אביסל, but ס'ווערט שוין אביסל שפעט יעצט. לאמיר גיין אריין אין משלי, שלמה המלך, מ'רעדט שוין ווייטער פון שלמה, שלמה המלך זאגט אזוי, פי צדיק, משלי י ל א, פי צדיק, ער לויבט אויס די מויל פונעם צדיק, ינוב חכמה, רעדט חכמה, ינוב איז אזוי ווי די לשון פון נחל נובע, יא, נוב, איינער וואס רעדט, נחל נובע מקור חכמה, ינוב, איך ווייס נישט אויב עס איז, אדער רש"י זאגט ידבר, לשון ניב שפתיים, ניב, ניב שפתיים, ער רעדט חכמה, ולשון תהפוכות תכרת, די צונג פון די וואס דרייען איבער די רייד פון די תורה וועט פארשניטן ווערן, דאס זענען די רשעים וואס זיי וואס זיי פארדרייען איבער די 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 לשונות פון דאס, און זיי ווערן פארשניטן. שפתי צדיק ידעון רצון, די ליפן פון צדיק ווייסן ווי אזוי צו מאכן דעם אייבערשטן באוויליגן, זיי באוויליגן דעם אייבערשטן, זיי ווייסן ווי אזוי זיך איבערבעטן מיטן אייבערשטן, זיי ווייסן ווי אזוי צו בעטן דעם אייבערשטן אויף גוטס, דאס מיינט צו זאגן ידעון רצון, צדיקים האבן אייביג געוואוסט וועט פארגיטיגן די אידן און פארגיטיגן דעם און ווייזן דעם אייבערשטן אלע גוטע זאכן, און פי רשעים תהפוכות, די מויל פון די רשעים איז נאר busy איבערצודרייען און צו מאכן מחלוקת און צו און צו מאכן חורבנות. מאזני מרמה תועבת השם, א פאלשע וואגשאהל איז פארמיאוסט ביים אייבערשטן, ס'האט מען שוין געלערנט וועגן דעם אויכעט, דאס איז ווען איינער האט געמאכט ביזנעס אין יענע צייטן איז געווען זייער וויכטיג די וואגשאהל, ווייל א מענטש איז נישט געווען מעגליך צו וויסן צו די שטיינער זענען exactly די weight צו נישט, אז דאס האט געוועגט א פונט, האבן מיר עס אראפגעלייגט, עס איז געשטאנען דא one pound, but עס איז געשטאנען נאכנישט קיין ראיה, דו גלייבסט די headlines? עס איז געשטאנען דא headlines one pound, וואס טאמער עס איז געווען עכט, וויאזוי? עס איז געווען א three quarter אדער half, און נאכדעם געגאנגען, יא, פונט, ווענדט זיך, ער געהאט א קלענערע, א גרעסערע, ער האט עס גענוצט לויט ווי עס איז אויסגעקומען גוט פאר אים, דאס איז מאזני מרמה, עס זענען געווען פאלשע וואגשאלס, תועבת השם, דאס איז געווען א אומווערדיגקייט פארן אייבערשטן. ואבן שלימה רצונו, די אייבערשטער וויל א גאנצע שטיין, דאס מיינט צו זאגן נישט האלב, נעם איך נישט אראפ, א גאנצע שטיין, דא האב איך געברענגט אויך די ספר אבן שלימה, דאס איז פון רבי שלמה'לע, דאס הייסט אבן שלימה, ס'איז אויף פרשת בראשית, דאס איז א' בראשית ב', איך האב געוואלט נאכזאגן עפעס א תורה פון דא אבער איך האב נישט געהאט קיין צייט נאך פארצוקוקן, קודם האב איך עס געברענגט דא צו ווייזן סתם אבן שלימה אז ס'איז דא ספרים, הערליכע תורות, תורת משיח ממש, אבן שלימה. אבן שלימה רצונו צו זיין ווילן. בא זדון ויבא קלון, ווען עס קומט א זינדיגער מענטש, קומט צוזאמען מיט אים שוין מיט שאנד, ואת צנועים, און די, און מיט די צנועים, דאס הייסט די וואס האלטן זיך קליין, די וואס האבן גוטע מעשים, חכמה קומט אויך מיט חכמה. תומת ישרים תנחם, תומת מיינט זאגן די גאנצקייט פון גראדע מענטשן, תנחם, דאס פירט זיי, תנחני, דאס פירט זיי. וסלף בוגדים, די וואס, די פארקרימונג פון די אלע פאלשע בוגדים וואס זענען בוגד, ישדים, עס רויבט זיי, עס רויבט זיי אליינס, עס רויבט זיי אוועק זייער זעהל. לא יועיל הון ביום עברו, ווען א מענטש שטארבט, וויפיל פארמעגן ער האט נאר, עס וועט אים גארנישט העלפן. אבער צדקה, איינער וואס געבט צדקה, די אלע פארמעגן, אנשטאט סתם האלטן די פארמעגן און שטארבן מיט א ריזיגע bank account, ווען ער געבט עס ווען אוועק פאר צדקה, תציל ממוות, ראטעוו עס אוועק פון אים, סיי פון אז ער זאל, ס'מיינט פשוט פשט תציל ממוות, א מענטש אויב חלילה וחס ער האט עפעס א scary זאך וואס וואלט געקענט שטארבן פון דעם, קען ער עס ראטעווען פון אים, און ס'מיינט אויך נאך א זאך, א טיפערע זאך, אז ווען ער גייט אוועק אויף יענע וועלט, דעמאלטס איז איינער וואס האט נישט געטון גארנישט אויף די וועלט קיין ריכטיגע זאכן, דעמאלטס experience ט ער עכטע death, ער האט נישט מער קיין life אין די future, ס'איז נישטא קיין next life, ס'איז נישטא קיין ווייטערדיגע life, אבער איינער וואס איז יא, איינער וואס איז א, וואס ער טוט מיט זיינע מיט זיינע זאכן צדקות, דעמאלטס לעבט ער נעמט ער זיין פארמעגן און מיט דעם בויט ער א eternal life, ער האט נישט קיין מוות, ווען ער קומט אויף יענע וועלט הייבט ער ערשט אן צו לעבן דעמאלטס, וממילא תציל ממוות, צו ראטעווען פון דעם טויט, ווען א מענטש שטארבט איז ער אליינס און איינזאם, ער בלייבט דארטן, ער האט נישט קיין קאמפאני דארטן, נישט גארנישט. אה, זייער שיין. צדקה, ווי ווער זאגט דאס? צדקה תציל ממוות, פון שטארבן און ווייטער ביסטו געראטעוועט. מורא'דיג, beautiful, זעסטו? Attention שדכנים. מיר האבן אויסגעצייכנטע בחורים דא. ברוך השם, מענטשן מיינען אז ווען איך זאג אזוי attention שדכנים כאילו קיינער ווערט נישט קיין חתנים דא. אונז האלט מיר שוין דא, וויפיל בחורים זענען שוין געווארן חתנים פון די ישיבה? לאמיר מאכן א list. אם ירצה השם, וויפיל? 15 בחורים מסתמא? At least 15 בחורים. און מיר האבן נאך 10 available יעצט. יא? קען ציילן יעדן איינעם? So, attention שדכנים, א limited edition איז נאך געבליבן. שוין, זאגט יעצט א limited amount, א limited צאל פון limited editions, ביידע, ביידע איז אמת. זאגט די הייליגע משנה, משניות פאה, פרק ג'. זאגט די הייליגע משנה, מלבנות, מלבנות התבואה שבין הזיתים. ווער ס'איז אמאל געפארן אין Europe, אדער ס'איז אמאל געפארן דורכאויס מאראקא, אדער any פון די לענדער אין די suburbs, ווייסט מען אז ווען מען פלאנצט די תבואה, יעדע לאנד האט זיך זייער אייגנארטיגטע וועג וויאזוי זיי טיילן אפ פון איין לאנד פון צווייטן, די וועג וויאזוי מאכן די שייער, די rolls פון די היי, ס'דא מענטשן וואס מאכן אזעלכע רינדעכיגע באליס, ס'דא מענטשן וואס מאכן באקסעדיגע באקסעדיגע דאס, ס'דא מענטשן וואס מאכן אזעלכע גרויסע רעדלעך, יעדער האט זיך זייער מהלך וויאזוי זיי ארבעטן עס אויס, און נאכדעם איז דא די פעלדער, ווען דו פליסט אויפן plane, פליסטו אריבער קענסטו זען אזעלכע boxes, טשיק, טשיק, פעלדער ווי גרויס זיי זענען, און נאכדעם איז דא אזעלכע squares, תבואה זאנגען אינעם פעלד, שבין הזיתים, ס'טייטש ס'איז דא פול מיט ביימער וואס האבן זיתים, און אינמיטן איז דא אזעלכע באקסעלעך פון תבואה sections, so די שאלה דא איז וועגן פאה, ס'איז דא א מצוה אין א הלכה אז מ'דארף איבערלאזן פאה, ווען דו שניידסט די פעלד, לאז איבער פאה אז אנדערע זאלן קענען פון דעם הנאה האבן און עסן. יעצט וואס איז טאמער איך האב א פעלד דא און איך האב א פעלד דא, דאס האבן מיר שוין געלערנט פאריגע וואך, צו דארף מען מאכן עקסטערע דא און עקסטערע דא, צו אויב ס'הייסט איינס, אויב ס'איז טאמער די גאנצע איז איינס but אינמיטן איז דא קעסטעלעך פון תבואה צווישן די זיתים, איז בית שמאי אומר, בית שמאי זאגט פאה מכל אחד ואחד, יעדע איינציגסטע part דארפסטו נעמען פון דעם עקסטער, די איבערלאזן פאה. בית הלל זאגט מאחד על הכל, קענסט פון אלע נעמען לאזן איין איין חלק פאר דעם. און מודים זענען ביידע מודה שאם היו ראשי שורות מעורבין, אויב די עקן פון די שורות זענען געווען אויסגעמישט דארטן איז יא געווען איינס, שיהו נותנין פאה מאחד על הכל, אז זיי קענען געבן פאה פון איינס אויף אלעם. משנה בית, המנמר את שדהו, ער נעמט זיין פעלד און לייגט אריין פלעקן אינמיטן, דאס טייטש ער פארפלעקט זיין פעלד, מנמר זאגט ער איז א לשון פון א הווי אז כנמר, נמר איז א leopard, א leopard has leopard skins, ווייסט עס? Leopard skin האט אזעלכע פלעקן, וואס איז געמאכט, וואס איז שווארץ, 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 so איינער לייגט מנמר, דאס הייסט ווען איינער פארפלעקט זיין פעלד, ושייר קלחים לחים. און האט איבערגעלאזט אומגעשניטן אזעלכע לחים פייכטע שטעקעלעך פון פון greens אדער פון זאכן פון vegetable whatever, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט נותן פאה מכל אחד ואחד, פון יעדע פון די געשניטענע דארף מען געבן פאה. וחכמים אומרים חכמים זאגן אז ס'איז גענוג געלאזט איבער פאה מאחד על הכל פון איינס פאר אלע אנדערע. און מודים חכמים די חכמים מודה געווען לרבי עקיבא צו רבי עקיבא וואס ער זאגט אז נותן פאה מכל אחד ואחד, ווען? בזורע שבת, ווען ער פארזייעט שבת זאגט די ברטנורא זאגט anise, anise מיין איך איז דאס וואס שמעקט גוט ביי די בשמים, כ'ווייס נישט אויב ס'מיינט ממש דאס, ווייל די טייטש דא זאגט אז ס'איז מער אזויווי dill, דיל קרויט, whatever ס'איז, אז מען שניידט מען זייט אן שבת, אוי חרדל, חרדל ווייסט מען אונז אלע וואס ס'איז, mustard, אדער אין אידיש זענפט הייסט עס, זענפט, יא, mustard, בשלושה מקומות. טאמער האט מען איינגעזייעט אין דריי פלעצער אין פעלד, שיהו נותנין פאה אז עס דארף איבערלאזן פאה מכל אחד ואחד פון יעדע איינס עקסטערע. משנה ג' המחליק בצלים לחים לשוק, דאס טייטשט, ער האט מחליק מיינט צו זאגן ער האט גלאט געמאכט, ער רייסט אויס פון גארטן, ער מאכט, וויאזוי מאכט ער גלאט? ער רייסט אויס פון גארטן בצלים לחים, פייכטע צוויבלעך לשוק, צו פארקויפן אין מארקט, ער וויל עס פאר די מארקט, פאר די שוק, און מקיים ער לאזט איבער יבשים די טרוקענע צוויבלעך לגורן, צו קענען עס אוועקלייגן אין שייער, נותן פאה לאלו לעצמן ולאלו לעצמן, דארף מען געבן עקסטערע פאה פאר די פייכטע און עקסטערע פאר די. פאר די טרוקענע. וכן באפינין, אפינין איז chickpeas, מ'האט שוין געלערנט די וואך וועגן, פאריגע וואך וועגן אפינין וואס זענען chick בונדלעך. וכן בכרם און אויך ביי וויינגארטן. המיידייל, המיידייל איז אזא מין צוויבל, ס'דערמאנט מיך צוריק ווען איך בין געווען א קינד, א קליין קינד, געדענק איך אז די scallions פלעגט מען רופן יונגע צוויבל. און איך האב פארשטאנען אז דאס איז יונגל צוויבל. so די גרויסע האב איך גערופן מיידל צוויבל. so קען זיין דאס איז מיידייל. אבער מיידייל מיינט צו זאגן, דא זאגט ער המיידייל, טייטשט ער אז איינער ווארצלט אויס גרינס ווארצלען אין פארשידענע ערטער אין גארטן, ס'נעמט זיך פון די לשון פון דולה, ער רייסט אויס יעדע איבערגעהענגל וואו איינער שעפט וואסער, דאס טוט מען איבער כדי די איבערגעבליבענע גרינס זאל נישט וואקסן צו געדעכט, עס זאל זיין שיטערער. so מיידייל, נותן מן המשוער על מה ששיער, זאל ער געבן פאה פון די איבערגעבליבן אויף וואס עס אויף וואס ער האט איבערגעלאזט. והמחליק, און אויב איינער רייסט אויס מאחת יד נאר אויף איין פלאץ, איין שטיק גארטן, נותן מן המשוער דארף ער איבערלאזן פאה פון די איבערגעבליבענע על הכל, פאר אלע גרינס, אויך פאר די ערשטע. משנה ד', האמהות של בצלים, אז ס'איז שוין דא מיידל און ס'איז דא יונגל צוויבל, איז דאך שוין דא מאמעס אויכעט, ס'איז די מאמעס פון די צוויבל, דאס זאגט ער, די מוטער צוויבל רופט ער עס, דאס איז דא צוויי טייטשן אין ירושלמי, איינער זאגט אז דאס איז צוויבל וואס איז נישט געמאכט פאר עסן, ס'איז נאר געמאכט געווארן צו קענען plant ן ווייטער, אויב מ'וויל האבן די קערלעך פון עס אזוי ווי, און די צווייטע זאגן אז דאס איז גרינע שטעקלעך פון די צוויבל, און מ'מאכט פון דעם א שטריק צו בינדן מיט זיי די vegetables. חייבות בפאה זענען מחיוב מיט פאה, רבי יוסי פוטר, רבי יוסי זאגט אז עס אז מ'איז פטור פון דעם, ווייל ס'איז נישט געמאכט געווארן צו עסן. מלבנות הבצלים, די פיר-עקעדיגע טיילן פון צוויבלעך שבין הירק וואס איז צווישן די vegetables, רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט פאה מכל אחד ואחד, מ'דארף איבערלאזן פאה פאר יעדע איינע פון זיי, חכמים אומרים חכמים זאגן אז מ'קען איבערלאזן מאחד על הכל, פון איינס פאר אלע. משנה ה'. האחים, צוויי ברידער שחלקו, זיי האבן זיך געטיילט, און זיי קומען בירושה א פעלד, און זיי האבן זיך צוטיילט, נותנין שתי פאות דארף יעדער איינער געבן עקסטער אויף זייער פעלד, חזרו ונשתתפו, אויב זיי האבן צוריק געמאכט א שותפות אין די פעלד, כאטש זיי האבן באקומען ער האלב און ער האלב, האבן זיי געמאכט א שותפות אין עס, דעמאלטס נותנין פאה אחת איין קאמפאני, קענען זיי געבן איין פאה פאר די גאנצע פעלד. שניים שלקחו את האילן, צוויי מענטשן וואס האבן געקויפט א בוים מיט פרוכט, בשותפות, נותנין פאה אחת זאל געבן איין פאה, לקח זה, אויב איינער פון די צוויי האבן גענומען צפונו, די זיי האבן געקויפט, דער האט owned די צפון זייט, וזה דרומו און ער owned די דרום זייט, און זה די ערשטע נותן פאה לעצמו געט זיין פאה, וזה נותן פאה לעצמו יעדער האט זיך זיין אייגענע פאות. המוכר קלחי אילן, טאמער איינער פארקויפט ביימער stems, בתוך שדהו פון זיין פעלד, נותן פאה דארף ער געבן פאה מכל אחד ואחד, פון יעדע בוים עקסטער, וויבאלד ער פארקויפט די ביימער אן די ערד, נאר די בוים אליינס. אמר רבי יהודה, אימתי, ווען און ווען געבט ער פאה פאר יעדן? בזמן שלא שיער בעל השדה, אויב די owner האט נישט איבערגעלאזט פאר זיך קיין שום ביימער, אבל אם שיער בעל השדה, אויב די owner האט איבערגעלאזט פאר זיך ביימער, הוא נותן פאה, דארף ער, ער אלס די owner דארף ער געבן פאה לכל פאר אלע ביימער, אויך פאר די פארקויפטע. משנה ו', רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט קרקע, א שטיקל פעלד, איז אין די גרויס וואס כדי עס צו פארזייען דארף מען האבן א מאס פון בית רובע, א פערטל, א קב, א קב, חייבת בפאה זענען שוין מחיוב בפאה, רבי שמעון אומר העושה סאתים, דער וואס מאכט אזוי גרויס ווי סאתים, טרפון אומר ששה על ששה טפחים, זעקס אויף זעקס טפחים, רבי יהודה בן בתירא אומר כדי לקצור, כדי גענוג גרויס אז מ'זאל עס דארפן שניידן ולשנות און נאכאמאל שניידן, והלכה כדבריו און די הלכה איז אזוי ווי אים, אז דער תבואה שניידער זאל דארפן שניידן די תבואה מיט שנייד מעסער אין צוויי מאל, און ס'זאל נישט גענוג זיין מיט איין מאל א שנייד. רבי עקיבא אומר, קרקע כלשהי, anything א שטיקל ערד אפילו א קליין שיעור חייב בפאה איז עס שוין מחיוב בפאה, ובביכורים איז זעלבע אויך איז ער מחיוב מיט ביכורים, ולכתוב עליו פרוזבול, און ער איז אויך מחיוב צו שרייבן א פרוזבול, ווייל די הלכה פון פרוזבול איז אז ביי שמיטה גייט דאך אלעס צוריק, און ממילא וויל מען protect ן דאס דארף מען שרייבן אז הרי, וויאזוי שטייט דארטן? פרוז בילי ביתי, יא? אז מען דארף שרייבן דארטן אז דאס זאל נישט ווערן צוריק געגאנגען דארטן, איז דאס אויך א אפילו א קליינע שטיקל פעלד איז שוין אויך גענוג צו קענען שרייבן אויף דעם א פרוזבול. ולקנות עמו, איז שוין חשוב צו איז אויך שוין חשוב צו קענען קונה זיין צוזאמען מיט אים, נכסים שאין להם אחריות, נכסים זיי האבן נישט אויף דעם קיין קיין אחריות, קיין responsibility, קיין פארזיכערן, בכסף דורך געלט, ובשטר דורך א שטר, ובחזקה און דורך חזקה. משנה ז', הכותב נכסיו, אויב איינער שרייבט אפ זיין פארמעגן שכיב מרע ווען ער איז אזוי קראנק אז ס'קוקט אויס ווי ער גייט שטארבן. יעצט איז דא הלכות אין דעם, אז ווען איינער שטארבט, ער ליגט קראנק ער מיינט ער גייט שטארבן, איז עט ער אוועקגעבן זאכן ווייל ער ווייסט ער גייט anyways נישט דאס דורכלעבן, אבער וואס איז טאמער ער ווערט צוריק געזונט, so איז דא certain הלכות אין דעם. צו ס'הייסט ער האט עס געגעבן, צו ער האט נאר געגעבן ווייל ער גייט שטארבן, but יעצט ער לעבט צוריק דארף ער עס צוריק. צו זאגט מען ניין ס'איז א מתנה ס'איז דורכגעגאנגען די גאנצע זאך, so ס'איז דעם דא גאנצע ענינים מיט דעם. הכותב נכסיו איינער שרייבט אפ זיין פארמעגן פאר אנדערע מענטשן שכיב מרע ווען ער איז געווען זייער קראנק שיער אויב ער האט איבערגעלאזט פאר זיך אפילו נאר קרקע כלשהי א קלענסטע שטיקל קרקע מתנתו מתנה זאג איך אז א מתנה איז א מתנה ווייל ער האט איבערגעלאזט די פעלד פאר זיך מיינט צו זאגן ער האט נישט אינגאנצן געוואוסט אז ער גייט אינגאנצן שטארבן ער האט נישט אינזין געהאט ער גייט ער האט אינזין געהאט ער וועט נאך בלייבן לעבן ווען נישט וואלט ער נישט איבערגעלאזט גארנישט לא שיער אויב ער האט גארנישט איבערגעלאזט קרקע כלשהי אפילו קיין טראפקעלע שטיקל פעלד אין מתנתו מתנה זאג איך נישט די מתנה איז א מתנה און ווען ער ווערט געזונט קען ער חרטה האבן ווייל דאס איז געווען א proof אז ער האט אלעס אוועקגעגעבן אינגאנצן ווייל ער געמיינט ער גייט שטארבן. הכותב נכסיו איינער שרייבט אפ זיין גאנצע פארמעגן לבניו פאר זיינע קינדער, וכתב לאשתו און האט אפגעשריבן פאר זיין פרוי קרקע כלשהי א קליין שטיקל פעלד איבדה כתובתה, וויבאלד ער באקומט זי באקומען דאס פארלירט זי די די געלט פון די כתובה. רבי יוסי אומר אם קיבלה עליה אויב זי האט נאר מסכים געווען און אנגענומען אויף זיך דאס שטיקל פעלד אף על פי שלא כתב לה כאטשיג ער האט איר נישט אפגעשריבן איבדה כתובתה האט זי פארלוירן איר כתובה ווייל דאס אליינס באווייזט אז זי האט מוחל געווען אויף איר רעכט צו מאנען די כתובה געלט. משנה ח', הכותב נכסיו לעבדו, איינער שרייבט אין א שטר צו זיין גוי'אישע קנעכט, איך געב דיך אוועק אלע מיינע פארמעגנס, יצא בן חורין, גייט דער קנעכט ארויס פריי פון בעל הבית, ווייל דער קנעכט האט דאך אויך א חלק פון די פארמעגן פון בעל הבית, און אז ער האט אוועקגעשאנקען זיין גאנצע פארמעגן, געהערט שוין דער קנעכט צו זיך זעלבסט, און אזוי ארום ווערט ער פריי. שיער, אויב ער האט איבערגעלאזט פאר זיך אפילו קרקע כלשהי, לא יצא בן חורין גייט ער נישט ארויס פריי. רבי שמעון אומר, לעולם הוא בן חורין. סא איז אייביג ווען ער לאזט איבער anything ווערט ער עבד פריי עד שיאמר, חוץ ווען ער זאגט הרי כל נכסי נתונין אלע מיינע פארמעגנס זאלן אוועק געגעבן ווערן לאיש פלוני עבדי פאר צו יענע קנעכט מיינע חוץ מאחד מריבוא שבהם אויסער איין פון 10,000 פון זיי. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ברכות דף ו' עמוד א', תניא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, אבא בנימין אמר, אבא בנימין זאגט, אין תפילה של אדם נשמעת, די תפילה פון א מענטש ווערט נישט אויסגעהערט אזוי גוט, אלא בבית הכנסת, נאר ווען מען דאווענט אין א בית מדרש, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, לשמוע אל הרינה ואל התפילה, זעה איך פון דעם אז אין א בית מדרש ווען מען דאווענט דארף מען זינגען, ווייל דאס ווערט אנגערופן במקום רינה, במקום רינה דארט אין א שול ווי מען זינגט שירות ותשבחות, שם תהא תפילה, אין די זעלבע פלאץ ווי מען זינגט דארט דארף מען דאווענען, מענטשן ווערן אסאך מאל אזוי triggered, מען זינגט, וואס איז די געזינגען, מען זינגט ביי סליחות, מען זינגט ביים דאווענען, אה, דוד, לשמוע אל הרינה, במקום רינה, מען דארף זינגען געזאנג און געלויב, זינגען איז די שענסטע זאך וואס מען קען טון, ווען מען דאווענט זאל מען זינגען, און טאקע אין ארץ ישראל ביי רבי יצחק סגל זינגט מען דאס גאנצע דאווענען, און נאך צדיקים זענען געווען busy אייביג אז יעדער ווען מען האט נאר געקענט טרעפן עפעס א ניגון זאל מען עס זינגען דארטן, ברינה במקום רינה, דארטן איז דער פלאץ, שם תהא תפילה, דארט זאל מען דאווענען, ווען דו קענסט זינגען פון א פלאץ פון זינגען, דאס קען מען טייטשן אויך במקום רינה, פון א פלאץ פון זינגען, פון א געזאנג פלאץ, תהא תפילה, דארט זאל זיין דיין תפילה, דארט קומט ארויס די תפילות. אמר רב, אמר רב בר בר אידי אמר ר' יצחק, האט רב בר אדא נאכגעזאגט פון ר' יצחק, מנין, פון ווי ווייס איך אז הקדוש ברוך הוא מצוי בבית הכנסת? ווי ווייס איך אז דער אייבערשטער געפינט זיך אין בית המדרש, שנאמר וואס עס שטייט, אלקים ניצב בעדת קל. נו, במילא, וויאזוי ווייס איך דאס? בעדת קל, ווי איז עדת קל? דארט ווי די אידן קומען זיך צוזאם, ביים בית מדרש, ומנין לעשרה שמתפללים, ווי ווייס איך אז 10 מענטשן וואס דאווענען, למשל מ'איז אין airport און 10 מענטשן דאווענען, שהשכינה עמהם, אדער די שכינה רוהט זיך דארטן, מ'רעדט נישט פון א בית מדרש, סתם אזוי 10 מענטשן שטעלן זיך ביי א bus stop, ביי א מנחה area, און זיי שטעלן זיך דאווענען, ביי א חתונה אינדרויסן, וואס, ווי ווייסט מען אז דער שכינה רוהט דארטן, שנאמר וואס עס שטייט, אלקים ניצב בעדת קל, וויאזוי זעה איך דא אז דא רעדט מען אז דאס דער שכינה רוהט דארטן, נאר א עדה, דארט ביי די מרגלים שטייט האט מען אנגערופן דארטן עדה, און ביי די מרגלים וויפיל פון די מרגלים זענען געווען? 10, ווייל יהושע און כלב זענען דאך געגאנגען מקומות הקדושים, זיי זענען געגאנגען גלייך, אוי ווי גייען מיר אונז? מען גייט ארויף מרגלים זיין? א רגע, דארטן ליגט דאך אונזער זיידע, הא? גייען מיר אריבער? מען כאפט זיך אריבער קיין אומאן? מען גייט אריבער לויפן שנעל צום ציון? זיי האבן זיך אריבער געכאפט דארט מתפלל זיין דארטן, און ממילא זענען זיי ניצול געווארן פון דעם פון דעם חטא המרגלים, אבער זעט מען דארטן אז עדת, עדה, ווערט אנגערופן, so קודם כל זעט מען אונז אז אפילו פון אזא מין חטא המרגלים וואס אידן האבן זענען דורכגעפאלן און מ'האט 40 יאר געווען אין מדבר נאכדעם פאר דעם, פון דארט נעמען אונז אויס אז מ'דארף א מנין, און קיינמאל נישט וויסן פון די שווערסטע און ערגסטע זאכן וואס א מענטש גייט דורך, פון דארט קען מען זיך אפלערנען די שענסטע זאכן אויך. so לערנט מען זיך ארויס אז א מנין איז 10, דורך ווייל די 10 זענען געווען די עדה, מ'רופט זיי אן עדה, פון די מרגלים. ומנין פון ווי ווייסט מען לשלושה שיושבין בדין? אז די דריי מענטשן וואס זיצן ביי א בית דין. און פסק'נען, ששכינה עמהם אז די שכינה איז צווישן זיי, שנאמר וואס עס שטייט, בקרב אלקים ישפוט, אז דער אייבערשטער דארף מיר משפט איז דאך בקרב אלקים. און מנין פון ווי ווייסט מען לשניים שיושבין ועוסקים בתורה ששכינה עמהם, ווען צוויי מענטשן זיצן צוזאמען און זיי לערנען תורה, איז מיינט צו זאגן אז היינט אויך, ווען איינער זיצט יעצט און הערט אויס די שיעור, און אונז זיצט מען דא און מען הערט אויס די שיעור, דאס זיצט מען זיצט מען צוזאמען, און אז מען זיצט צוזאמען און מען לערנט תורה, דאס איז די שכינה רוהט דא, די שכינה רוהט, פון ווי ווייס איך דאס? שנאמר ווייל ס'שטייט, אז נדברו, ס'איז מיין טאטנ'ס ניגון, אז נדברו, יראי השם איש אל רעהו, ס'סאונד ווי א אלטע ניגון ווייל ס'איז א אלטע ניגון, דאס האט מיין טאטע נאך געמאכט אין די כף'ס מיין איך. אז נדברו, 60 years ago, אז נדברו, יראי השם משרעי, ויקוסי בספר זכורי לבנה, ויקשב השם, ויקוסי בספר זכורי לבנה, ליראי השם לחושבי שמו, לחושבי שמו, ליראי השם לחושבי שמו, לחושבי שמו, זאגט ער ויקשב השם, דער אייבערשטער הערט צו, און נאכדעם שטייט לחושבי שמו, מאי לחושבי שמו, וואס הייסט דאס לחושבי שמו, די טייטש די טראכטן פון מיין פון זיין נאמען, לחושבי שמו די טראכטן פון זיין נאמען, ענטפערט די גמרא, אמר רב אשי, האט רב אשי געזאגט, און דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע beautiful beautiful רב אשי, עס ווערט געברענגט אפאר מאל אין שס, אמר רב אשי, חשב אדם לעשות מצוה ונאנס, א מענטש האט געוואלט טון א מצוה און ער איז געווארן נאנס, ולא עשאה און ער האט עס נישט געקענט טון ווייל ער איז געווען א אונס, מעלה עליו הכתוב כאילו עשאה, מאכט שוין דער אייבערשטער, דער אייבערשטער רעכנט עס כאילו ער האט עס טאקע געטון, און אזוי זעט מען טאקע ווען עס איז געווען קאוויד, איז געווען בר מצוה בחורים, זיי האבן געוואלט בר מצוה האבן אין א גרויסע שיינע זאל, אבער מען האט נישט געקענט, מען האט געדארפט זיין דארטן איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, האב איך אויף Zoom, האבן מענטשן מיך געבעטן איך זאל שיקן דארטן ווידיאוס פאר זיי, האב איך דעם, מיט אנגעהויבן מיט די גמרא, אז קודם כל קענסטו יעצט דיך imagine ען וועלכע שענסטע, דו האסט בר מצוה יעצט געהאט אין די Armory building מיט א 500 piece band און די אלע זאכן, דו קענסט עס טראכטן ווייל דו האסט געוואלט, אבער ונאנס, האסט נישט געקענט וועגן קאוויד, ולא עלתה בידו מעלה עליו הכתוב כאילו עשאה, מילא א מענטש זאל אלעמאל טראכטן גרויס, און אז מען קען נישט, זאלסט וויסן אז דער אייבערשטער רעכנט עס כאילו עס וואלט געווען אזוי. טראכט אייביג, איך וויל עכט יעצט דאווענען א 10 שעה'יגע שמונה עשרה. קענסט נישט יעצט, מען קען נישט, אבער דער אייבערשטער רעכנט עס אלעס אן. און ווען פון ווי ווייס איך שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, וויאזוי ווייס איך אז אפילו איין מענטש זיצט און ער זיצט און ער באשעפטיגט זיך מיט תורה, ששכינה עמו, אז דער אייבערשטער געפינט זיך מיט אים, שנאמר וואס עס שטייט, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אלע פלעצער וואס איך וועל נאר דערמאנען מיין נאמען, אבוא אליך וברכתיך, וועל איך קומען דארטן און איך וועל דיך בענטשן. Wow! איבעראל וואו דו גייסט לערנען, וואו דו גייסט עוסק זיין אין תורה, וועל איך זיין מיט דיך און איך וועל דיך בענטשן. איך האב אמאל געהערט דאס, איך ממש איך האב געלעבט מיט דעם פאר א שטיק צייט. ווען א מענטש וויל רעדן צום אייבערשטן, ווען רעדט ער צום אייבערשטן? ווען ער דאווענט. ווען ער דאווענט רעדט ער צום אייבערשטן, ווען ער מאכט התבודדות רעדט ער צום אייבערשטן. ווען ענטפערט דער אייבערשטער צוריק? ווען ער לערנט. ווען ער לערנט קומט אים אריין, wow, איך האב דאס געדארפט הערן יעצט. וואס הייסט איך האב דאס געדארפט הערן? דער אייבערשטער זאגט דיך יעצט עפעס. so א מענטש אמאל פילט אליינס, איך בין אזוי איינזאם דא, איך האב נישט, איך בין lonely, איך זיץ און איך לערן דא. זאלסט וויסן דער אייבערשטער געפינט זיך מיט דיך יעצט. קענסט יעצט בעטן וואס דו ווילסט, דו ביסט אליינס מיט די אייבערשטער אין א room יעצט. imagine ביסט אין elevator יעצט, און דו ביסט stuck אין א elevator מיט די גרעסטע, מיט אילאן מאסק, די גרעסטע עושר, און דו קענסט אים בעטן וואס דו ווילסט יעצט. זאגט דיך יעצט דאס, אז דער אייבערשטער זאגט עס, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, עס איז נאר דערמאנען די נאמען, וועגן דעם זאגט מען אייביג ברוך השם, thank you השם, דו דערמאנסט מיין נאמען, דו דערמאנסט מיין נאמען, אבוא אליך וברכתיך, איך וועל קומען וועגן דעם זאגט מען ברוך השם, דער אייבערשטער איז דא און ער בענטשט דיך גלייך, ער געבט דיך א ברכה, so ווען דו הערסט דאס יעצט, ווען דו דאווענסט יעצט, ווען דו לערנסט יעצט, זאלסטו וויסן דער אייבערשטער בענטשט דיך יעצט, אמן, זאלסט זיין געבענטשט. וכי מאחר, פרעגט די גמרא אזוי א מורא'דיגע קשיא, איין מינוט, האסט מיך יעצט געזאגט א מורא'דיגע זאך, אפילו איך בין אליינס אין א elevator איז אזא שיינע זאך, וואס האסטו מיר געקומען פרי מעשה פארציילן מיט צען, מיט דריי, מיט צוויי, מיט פסוקים, וואס האסטו מיר געדארפט ברענגען דאס, אפילו איינס! פרעגט די גמרא דאס, וכי מאחד אפילו חד, אז דאס זאגסט מיך יעצט אז אפילו איינער אליינס איז די אייבערשטער מיט מיך דא, איז דאך א מורא'דיגע זאך, תרי מיבעיא, וואס דארף איך האבן דעמאלטס צוויי? מיט די תרי איז דא א עקסטערע benefit, תרי מכתבן מילייהו בספר זכרונות. זיינע ווערטער ווערן recorded, ס'טייטש מ'נעמט עס זייער ערנסט אן, מ'לייגט עס אריין אין ספר זכרונות. די תוספות גראדע אויף די גמרא זאגט דארטן אז אפילו איינער שרייבט מען עס אויך אוועק, נאר עס איז א אנדערע מין שרייבאכץ, דאס ווערט געשריבן מער אין א record ווי ס'איז ווי ס'ווערט ספר זכרונות אויף א אנדערע מין ספר זכרונות. און חד לא מכתב ממלא בספר זכרונות, אבער פשוט איז אז די איינער אליינס איז סתם א שמועס אין elevator דאס ווערט נישט אריינגעשריבן אין די books. דאס איז א שמועס געווען, א שנעלע שמועס געווען. וכי מאחד אפילו תרי, יעצט פרעגט ער א קשיא, אז דו זאגסט מיר יעצט אז צוויי איז אזא גרויסע זאך אז ס'ווערט אריינגעשריבן אפילו אין ספר זכרונות, אפילו תרי, תלתא מיבעיא, וואס ברויך איך האבן דעמאלטס דאס וואס דו זאגסט מיר אז דער אייבערשטער געפינט זיך מיט תרי, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען דינא שלמא בעלמא הוא ולא אתיא שכינה, אז פסק'נען א דין תורה איז plain איין און מ'מאכט שלום צווישן אידן, ולא אתיא שכינה אבער די שכינה קומט נישט דארטן, קא משמע לן לאזט מען הערן אז ווען עס קומט א דין תורה, דין תורה פסק'נט דא איז ווייל מ'וויל מאכן שלום, פארוואס זאגט מאכט מען דין תורה? ווייל יענער וויל זיך נישט קריגן, מ'מאכט א דין תורה אז דין תורה, מענטשן כאפן נישט איין, ער איז דין תורה מיט אים, גייט מיך צוקריגן מיט אים פאר אייביג, דאס איז נישט די גאנצע point, די גאנצע point איז פונקט פארקערט, ווייל דו ווילסט זיך נישט קריגן, גיי ביי צו דין תורה, און וואס די דין תורה זאגט, דאס האט מען געמאכט, און זייטס friends יעצט, דין תורה האט אזוי גע'פסק'נט. דאס איז די אמת און דאס איז די וועג וויאזוי ס'דארף צו זיין, אז די דין תורה פסק'נט עפעס, ווייל די שכינה איז דארטן, כמשמע לאזט מיך הערן דאס, די דינא נמי היינו תורה, אז פסק'נען דין תורה הייסט פונקט אזוי ווי לערנען תורה, און די שכינה רוהט דארטן. פרעגט די גמרא, okay, וכי מאחד אפילו תלתא, האסט דאך שוין געזאגט קלאר אז דריי מענטשן לערנען תורה, ווען מען פסק'נט דין תורה איז אויך דארטן די שכינה, עשרה מיבעיא, איז דאך פשוט די זאך אז ביי 10 מענטשן איז דאך תורה דארטן. ענטפערט די גמרא, עשרה קדמה שכינה ואתיא, אויב 10 מענטשן לערנען תורה צוזאמען קומט די שכינה נאך פאר דעם, נאך פאר זיי הייבן אן. תלתא ווארט מען עד דיתבי ווילאנג מען זעצט זיך מיטן תורה, און דעמאלטס קומט די שכינה. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, ויחי רט"ז עמוד ב', אונז האבן געלערנט דאס פריער, אז געווענליך צווישן איין פרשה און די צווייטן פרשה איז דא א שטיקל הפסק וואס מען קען זען אז דאס איז א נייע פרשה. דא איז עס סתימה, און מילא עפעס וויל ער מיך לאזן הערן, פרעגט די זוהר הקדוש אזוי, שטייט ויחי יעקב בארץ מצרים, אמאי פרשתא דא סתימאה? פארוואס איז די פרשה א סתימה, ס'איז אזוי פארשטאפט? רבי יעקב אמר רבי יעקב זאגט אזוי, בשעתא דמית יעקב, בשעת ווען יעקב איז געשטארבן, אסתימו עינייהו דישראל, האבן זיך פארשט, דאס טייטש ווילאנג אידן האבן, ווילאנג יעקב האט געלעבט, זיינע קינדער האבן געהאט אפענע אויגן, און במילא יעצט ווען יוסף גייט אוועק פון דער וועלט, זיינע קינדער'ס אויגן, די אידנ'ס אויגן, זענען אויך געווארן דעמאלטס פארשטאפט, זיי האבן נישט געהאט מער די clarity וואס זיי האבן געהאט ווען יעקב האט נאך געלעבט. און וועגן דעם איז עס סתימה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט א אנדער פשט, דכדין נחתו לגלותא ואשתעבידו בהון, ווייל דעמאלטס האט מען אנגעהויבן אראפצוגיין אין גלות, און מען איז געווארן נשתעבד, ממילא אויף דעם האט מען געמאכט א סתימה. רבי שמעון אמר, רבי שמעון זאגט, מה כתיב לעילא, וואס שטייט אנהייב דארטן? וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, זיי האבן זיך באזעצט דעמאלטס אין ארץ מצרים אין לאנד פון גושן, ווייל זיי האבן געוואלט זיין אפגעטיילט, און זיי האבן געוואלט האבן זייער אייגענע success, זייער אייגענע מדינה, איך מיין אייגענע קריה דארטן, ויאחזו בה, און זיי האבן עס געירש'נט, ויפרו וירבו מאוד, און זיי האבן זיך פארמערט, און ס'איז געווען אזא מין שפע מיט נחת, וכתיב, און נאכדעם שטייט ויחי יעקב. פארוואס? דלא אתחזי לאפרושא בין דא לדא. זיי האבן נישט געזען קיין חילוק צווישן דעם און דעם. דאס איז געווען ויפרו מאוד במילא ויחי יעקב. מה אינון קיימא בתפנוקין דמלכא? אזוי ווי יענע טעג דארטן אין ארץ גושן איז אלעס געווען בתפנוקין דמלכא, ס'איז געווען אזוי שיין מיט תענוגים פונעם קעניג, וקבילו עונגא, זיי האבן באקומען די royal treatment דארטן, וכיסופין זיי האבן געהאט לגרמיה בענקענישן און אזעלכע כיסופין געשמאקע זאכן פאר זיך אליינס לגרמיה פאר זיי. אוף יעקב נמי קיים בתפנוקי מלכא בעונגא וכיסופין לגרמיה, אז אויך יעקב האט געהאט אזויפיל דעמאלטס אויך תענוגים פון די קעניגליכע תענוגים מיט עונג און געשמאקייטן פאר זיך אליינס, לא אתפרש דא מן דא, זיי האבן במילא האט מען נישט האט מען נישט אפגעטיילט די פסוק פון די פסוק, ווייל אזוי ווי דארטן ויפרו וירבו מאוד איז אויך ויחי יעקב, יעקב האט אויך געהאט די מין amazing experience דארטן. והכא אקרי ויחי, און דא דא אין מצרים שטייט ויחי, דהא כל יומא לא אקרי ויחי, נישט אלע זיינע טעג ווערט אנגערופן ויחי, בגין דכל יומא בצער הוה, זיין גאנצע לעבן איז ער נעבעך געווען מיט אזויפיל צער, בצערא אשתכחיה עלי, בצערא אשתכחי, ער האט זיך אלעמאל געפונען מיט מורא'דיג אסאך צער, עלי כתיב אויף אים שטייט געשריבן אין איוב איז מרומז אויף אים לא שלוותי ולא שקטתי ולא נחתי ויבא רוגז, וואס הייסט עס? לא שלוותי מיינט צו זאגן אין בית לבן, ביי עשיו און ביי לבן האב איך נישט געהאט קיין שום שלום דארטן, ולא שקטתי, און פון עשיו בין איך נישט געווארן שטיל דארטן, ולא נחתי, פון איך האב נישט געהאט קיין נחת דארט פון דינה און פון שכם, ויבא רוגז, און ס'קאפצו רגזו של יוסף, אבל בתר דנחית למצרים, אזוי ווי ער האט געלענדעט אין מצרים, אקרי ויחי, יעצט קען מען לעבן, יעצט קען מען אטעמען, פארוואס? חמא לבריי מלכא, ער האט געזען זיין זון איז א מלך, חמא לכל בנוי איז א כהן צדיקיא, ער האט געזען אלע זיינע קינדער זענען צדיקים, ער האט אנגעהויבן צו זען אז אפילו זיי זענען געווען אין מצרים און זענען געווען אין א פלאץ וואו עס וואלט געדארפט זיין אזויפיל אזוי ווי מען האט פריער גערעדט, אלע מיני תירוצים וואס יוסף האט געקענט האבן, האט ער געזען יוסף איז גאנץ, און יוסף איז א מלך, און יוסף איז א צדיק אויכעט, ער האט געזען אזויפיל נחת פון זיינע קינדער, וכולהו בתענוגי וספניקי עלמא, און אלע זענען געווען מיט אזעלכע תענוגים, און מיט אזעלכע געשמאקקייטן פון די וועלט, והוא יתיב ביניהם, און ער זיצט דארטן צווישן זיי, כחמר טב דיתיב על דורדיא, אזוי ווי א גוטע וויין וואס גייט אויף זיינע זאצן, וואס זיצט דארטן אויף זיינע זאצן, כדין אקרי, אויף דעם קען מען ליינען ויחי יעקב, דאס איז געלעבט, יעקב האט געלעבט! ולא פריש, און ער האט נישט אפגעטיילט בין ויפרו וירבו מאוד לויחי יעקב, והכי אתחזי, און אזוי איז געווען ראוי, אזוי געדארפט צו זיין. נאכדעם שטייט די ווארט שבע עשרה שנה, מאי טעמא שבע עשרה שנה, וואס עפעס 17 יאר, אלא אמר רבי שמעון האט רבי שמעון געזאגט כל יומא דיעקב בצער הוה, אזוי ווי צו מיר יעצט גערעדט, אלע טעג פון יעקב איז געווען אין צער, בצער אבא להם בקדמיסה, אלע צער וואס איז וואס איז דורכגעגאנגען פון פריער נאך פון די צייטן פון עשיו און פון לבן, אבער יעצט ווען ער איז דורכגעגאנגען אלע pain, יעצט ווען ער איז אנגעקומען כיוון דחמא ליוסף, אזוי ווי ער האט געזען זיין זון יוסף, והוה קאים קמיה און ער איז געשטאנען פאר אים דא, און עס איז שוין געווען נאכדעם וואס זיין מאמע איז אוועק, אבער כד יעקב מסתכל ביוסף, אזוי ווי יעקב האט נאר אריינגעקוקט אין יוסף'ס אויגן, אשתלים בנפשיה, האט ער געפילט complete מיט זיין soul, ער האט געפילט אזוי ווי ultimate healing, ער האט געפילט ממש אזוי ווי אלעס, all the pain איז געווען worth it, פארוואס כאילו חמא געשפירט ווי ער זעהט לאמיה דיוסף, אזוי ווי ער זעהט זיין מאמע, די מאמע פון יוסף איז רחל, דשפירא דיוסף, די שיינקייט פון יוסף, דומה לשפירא דרחל, איז געווען זייער ענליך צו די שיינקייט פון רחל, והוה דמי, און ס'האט אים אויסגעקוקט בגרמיה צו אים כמה דלא עבר עליה צערא ביומיה, ער האט נישט דורכגעגאנגען קיין איין painful טאג אין לעבן, אזויפיל נחת האט ער געהאט, ער האט אנגעקוקט און געזאגט wow, איך האב קיינמאל נישט געהאט קיין painful moment אין מיין לעבן, ווייל אזויפיל נחת האט ער מיר געגעבן. וכד יוסף אתפרש מיניה, און דעמאלטס ווען יוסף איז געווארן אפגעטיילט פון אים, כדין אתקיים, דעמאלטס איז מקוים געווארן, ווייל ס'איז דאך געווען די ערשטע 17 יאר, יא, כדין אתקיים, ולא שלוותי ולא שקטתי ולא נחתי ויבא רוגז, דדא קשיא ליה ליעקב מכל מה דעבד, דאס איז געווען שווערער פאר יעקב פון אלעס וואס ער האט דורכגעגאנגען, ער האט דורכגעגאנגען שווערע pain מיט זיין ברודער, מיט זיין שווער, מיט אזויפיל אנדערע זאכן, אבער דאס אז ער האט פארלוירן זיין יוסף'ל, דאס איז געווען זיין most painful זאך. און בזמנא דאתפרש יוסף מיניה מאי כתיב, ווען יוסף איז געווארן אפגעטיילט פון אים די ערשטע מאל וואס שטייט דארטן, יוסף בן שבע עשרה שנה היה רועה, ער איז געווען 17 יאר ווען ער איז געווען א פאסטוך דארט, וכל יומא דיעקב לא הוה ליה צערא כהאי, אין זיין גאנצע טעג פון יעקב האט ער נישט געהאט אזא צער ווי ער האט געהאט דעמאלטס ווען ער האט פארלוירן זיין יוסף, והוה בכה כל יומא ער האט יעדן טאג געוויינט, לאינון שבע עשרה שנה דיוסף, אבער די 17 יאר אז ס'איז געווען אזוי ווי בחינם, וואס איז געשען מיט די 17 יאר איך האב פארלוירן די אלע 17 זיסע יארן מיט מיין יוסף'ל. מאי כתיב ליה, וואס האט מען אים געענטפערט מן הימל, ויוסף ישית ידו על עיניך. און יוסף וועט לייגן זיין הענט אויף דיינע אויגן, וואס טייטשט, הא לך שבע עשרה שנין אחרינא, האסט נאך 17 יאר בעינוגין וספניקין והנאות וכיסופין, וועסט האבן זיסע לעכטיגע הערליכע 17 יאר, אזוי ווי די 17 יאר וואס דו האסט דעמאלטס געהאט, הדא הוא דכתיב, ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה, זאגט ער צו זאגן אז יעקב האט געלעבט דא 17 יאר, די 17 יאר וואס ער האט געוויינט פאר די ערשטע וואס ער האט פארלוירן, האט ער דא די 17 יאר באקומען פון נחת. האט מיין טאטע געטייטשט מיט דעם אז 17 איז דאך גימטריא טוב, אז יוסף האט אז אז יעקב האט געזען אין אלעם, אין אלע יארן כאטש עס איז געווען זייער שווער, האט ער אלעס געזען לטובה. און אז יעצט ווען ער איז געוואר געזען די 17 יאר, האט ער געזאגט אלע יארן איז געווען לטובה. אז איך קען enjoy ען אזוי שטארק די 17 יאר, איז געווען ממש אלעס לטובה. תנא, צו האבן געלערנט כל אינון שנין שכינתא יקרא דקודשא בריך הוא עמיה אשתכח. אלע די יארן וואס ער געווען מיט אים, וואס ער געלעבט מיט אזא געשמאק, מיט אזא זאך, האט די שכינה גערוהט מיט אים, און בגין כך חיים יקרים, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן חיים, וואס ווען מען לעבט מיט דעם אייבערשטן, דאס איז א לעבן. עס איז געווען השראת השכינה, אזוי ווי ווען בית המקדש איז געשטאנען, איז געווען אזא השראת השכינה, אזוי אויך ווילאנג ער איז געווען דארטן, איז געווען אזא השראת השכינה, און ווען זיי זענען אוועק געגאנגען, ווען מען איז אוועק פון די וועלט, האט זיך פארלוירן דאס, און דעם איז די פרשה סתומה. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות תשובה פרק ב', ס'האט מען געלערנט פאריגע וואך, כתיב מכסה פשעיו לא יצליח, אז ס'העלפט טאקע תשובה און מ'זאל זיך מתוודה זיין, אויב געדענק מ'האט גערעדט וועגן מ'זאל זיך מתוודה זיין, במה דברים אמורים, בעבירה שבין אדם לחבירו, דעמאלטס דארף מען זיך מתוודה זיין, מ'דארף בעטן איבער יענעם, אבל בעבירה שבין אדם למקום אינו צריך לפרסם, זאל מען נישט מפרסם זיין עצמו. ועזות פנים היא לו אם גילם, ס'איז פארקערט, ס'איז א חוצפה טאמער איינער גייט הויעך זאגן באשעפער, כ'האב געטון דאס און יענץ, רעד צום אייבערשטן, דארפסט נישט זאגן דאס online. אלא שב לפני הקל ברוך הוא, ער קען תשובה טון צום אייבערשטן, ופורק חטאיו לפניו, און ער זאל מפרט זיין זיין זיינע זינד פאר אים, און מתוודה עליהם לפני רבים סתם, ער קען זיך ער קען זיך סתם מתוודה זיין וטובה היא לו שלא נתגלה עוונו, ס'איז בעסער ער זאל נישט מגלה זיין וואס איז געווען זיין זינד, שנאמר אשר נשוא פשע כסי חטאו זאל באדעקן זיין זינד. סעיף ב' אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, כאטשיג ס'איז אזוי ווי איך האב צומאל געשמועסט אז תשובה און צעקה איז גוט פאר די וועלט, ס'איז גוט אז מ'וויינט און מ'שרייט זיך אויס און מ'בעט זיך איבער ביים אייבערשטן, אבער עשרה ימים שבין ראש השנה ויום כיפורים און עשרת ימי תשובה היא יפה ביותר איז בעסער פון אלע, איז נאך נאך מער בעסער, ומתקבלת מיד און ס'ווערט גלייך אנגענומען שנאמר וואס ס'שטייט, דרשו השם והוא מצוי, במה דברים אמורים ביחיד דאס איז נאר ביחיד אבל בציבור, כל זמן שעושים תשובה ווען מ'טוט תשובה וצועקים בלב שלם און מ'שרייט אויס מיט א גאנצן הארץ, הן נענים ווערט מען געענטפערט, שנאמר וואס ס'שטייט כי השם אלקינו בכל קראנו אליו. סעיף ג' יום כיפורים איז זמן תשובה לכל, ס'הייסט יום כיפור איז א זמן תשובה פאר יעדן איינעם ליחיד ולרבים, והוא קץ מחילה וסליחה לישראל, לפיכך חייבים הכל, וועגן דעם איז יעדער מחיוב לעשות תשובה, צו טון תשובה להתוודות ביום כיפורים און זיך מתוודה זיין יום כיפור, און מצות וידוי יום כיפורים, שיתחיל מערב היום קודם שיאכל נאך מנחה ערב יום כיפור, דעמאלטס זאל מען שוין מתוודה זיין, מען זאגט דעמאלטס אשמנו בגדנו גזלנו די אלע זאכן, פארוואס שמא יחנק בסעודה קודם שיתוודה, חלילה וחס איינער וועט זיך choke ן אין די סעודה המפסקת, ער האט שטארבן נאך פאר ער האט געטון התוודות איז געווען ממש א שאד, ער וואלט געקענט שטארבן מיט תשובה נאך יום כיפור, מאכט מען שוין שנעל התוודות נאך פארדעם, ואף כשהתוודה קודם שיאכל, חוזר, זאל מען נישט זאגן אה כ'האב שוין מתוודה געווען היינט כ'האב שוין געזאגט אשמנו, מען זאל איבערטון נאכאמאל מתוודה בלילה יום כיפורים ערבית, ביים ביינאכט זאל מען מאכן אשמנו, וחוזר מתוודה בשחרית, ובמוסף, ובמנחה, ובנעילה. והיכן מתוודה, ווען, which point אין תפילה זאל איך מתוודה זיין? א יחיד אחר תפילתו, די יחיד גלייך נאך די תפילה, און שליח ציבור באמצע תפילתו בברכה רביעית, ביי די פערדע ברכה, וואס איז די ברכה וואס מען לייגט צו יום כיפור ביים דאווענען שמונה עשרה. מוסר חרדים, פרק ס"ו, צדיק א', תקע יתד החזקה אצל כותל מערבי, זאלסט דיך מאכן א אזא, זאלסט דיך צונאגלען דיין פלאץ צו דעם כותל מערבי, זאלסט גיין אסאך דארט מתפלל זיין ביים הייליגן פלאץ פון כותל מערבי, ווייל די שכינה, זאגט די חזל, האבן קיינמאל נישט אוועקגערירט פון דארטן, שכינה לא זזה ממקומה, אזוי דרש'ט מען די פסוק ווי ס'שטייט אין שיר השירים, הנה זה עומד אחר כתלנו, דאס מיינט מען די כותל המערבי, די כותל המערבי איז שוין דורכגעגאנגען אזויפיל אזויפיל pain, וואס מ'האט שוין אנגעווארפן מיט garbage און אלעם, but די שכינה גייט נישט אוועק פון דארטן, איז במילא זאגט די הייליגע חרדים אז מ'זאל זיך אנקניפן מיט דעם. ויסד בלבבך, און זאלסט דיך מאכן א פעסטע נאגל, צוגענאגלט, אחיזות, צוגעבינדן, קשירות, צוגעפלאכטן, יפה הערליך בחבל קליעה מיט א געפלאכטענעם שטריקל, בשלש קליעות מיט דריי פלעכטונגען. וועלכע פלעכטונגען וואס מען רעדט פון דא איז, אחד אהבתו בלי פירוד, ס'זאל זיין אזא ליבשאפט צום אייבערשטן, אן קיין אפשיידונג, אן קיין, אן קיין, just pure love, בחבלי אדם המשכה בעבודת אהבה, מיט מענטשליכע שטריק וועל איך זיי ציען, מיט שטריק פון ליבשאפט, וואס הייסט מענטשליכע שטריק? just like ליבשאפט איז א מענטשליכע זאך, ווער האט ליבשאפט? ס'איז א human nature, דאס זאלסטו נוצן, זאלסט נוצן די מענטשליכע ליבשאפט, די צווייטע איז עסוק בתורה, זאלסט לערנען תורה, און די דריטע איז עבודת המצוות, זאלסט דינען דעם אייבערשטן מיט דיינע מצוות. המתיר אסיר המלך חייב מיתה. ס'זאל קומען איינער וואס וועט אויפבינדן די שטריק וועלכע דער מלך האט זיי ארעסטירט, אוודאי איז ער חייב מיתה. ווייל המלך יתברך אסר הלשון בשתי חומות, דער אייבערשטער האט פארבינדן די צונג מיט צוויי מויערן, אחת של עצם, איינס איז די ביין פון די ציין, ואחת של בשר, און איינס איז די מויל פון די פלייש, וואס דאס איז די ליפן. ס'זאל מען זאל נישט קענען רעדן, און מען זאל אויך זאל זאל רעדן וואס מען און מען זאל וואטשן מען זאל נישט רעדן וואס מען טאר נישט. איך לא תתבודד עמו יתברך, פארוואס זאלסטו דיך נישט אליינס. אפשיידן פון די וועלט און זיצן אליינס אין די elevator כאילו, אליין זיך מתבודד זיין מיטן אייבערשטן, ווען אתה רוב זמנך יחיד ביסטו anyways אליינס רוב צייט, ער מאכט א חשבון אזוי, בבטן אמך יחיד, ווען ביסט געווען ניין חדשים בבטן אמך ביסטו געווען אליינס, בעת תישן, ווען דו גייסט שלאפן, הגוף יחידי והנשמה יחידי, די גוף איז אליינס און די נשמה איז אליינס, הגוף בקבר בדד, די גוף איז אליינס בקבר, והנשמה בדד בגן עדן, כל צדיק מדיד לכפי כבודו, יעדער איינער צדיק לויט זיין אייגן פלאץ, באט האט זיין אייגענע פלאץ, ובגיהנום ודאי, די גרעסטע loneliness איז אין גיהנום, כיוון דרשעים בחושך ידומו, זיי זיצן אין אזא פענסטער און זיי ווייסן אפילו נישט וואס טוט זיך ארום זיך. נמצא לבד, מען קומט אויס אז רוב צייט ביסטו אליינס. לכן שמע בקולו הער אויס צו מיין קול. לך עמו תמיד, אז דו האסט זיך צוגעוואוינט און זיין אייביג מיטן אייבערשטן ביסטו קיינמאל נישט אליינס. ולא תפרד רגע, און זיך נישט אפטיילן מיטן אייבערשטן אפילו פאר קיין רגע, כי אם תדרשנו ידרשו לך נאר וועסט אים פארשן און וועסט אים זוכן און מאכן טרעפנדיג צו דיר, לא יפרש ממך, וועסטו זיך קיינמאל נישט אפ פון דיר און וועסט קיינמאל נישט זיין אליינס. מה נאה נעימה לביאתו יתברך ווי שיין און ווי זיס איז די connection מיטן אייבערשטן און וויאזוי שטייט אין פסוק כי הוא אביך ער איז דיין פאטער קנך וואס האט דיך באשאפן הוא עשך ער האט דיך געמאכט ויחננך און ער האט דיך באפעסטיגט ברוך השם לעולם מן העולם אמן ואמן.